Sunpha. Sunpha ipi upa Pathen thangvah in um hen lang. Koipa ham thusei le din doh sei le ka o so poi ti jong jachat um doh tan. Ana ha so deh sat kit lou nikhat na hin. Thangsani hi mi atam jin na. Chuti ni hi jeh chun akipen ni lhum kei le i o hi abei in. Sunday ni kicholna te ti le phat ni kichan kit le hung kidin le i o lheu liuvin. Pi jong le Pathen in damna eipeuvin tuni chan nampi mei iti khom nau Pathen eiumpiuvin. Tao jom jinga eikoi upa Pathen kathangvah in. Chule, adamlou ahilou le, aboi ahahsa ho jong, nidang phat dang sanga, ipi ham thil kikhelna lentah hi aumin. Counseling ho jong, kikhelna lentah me means ipi ham ginchat lou pipi ahilou le, gel lou pipi ho hi, akidang dang aume, kidang kasa thei in na. Hiche chu aban aban a hin Pathen in, galjona, Satan galjona kapeh ding ahive ati, i Pau Pathen akamtah asei jeh chun. Counseling a hung ho jong gel bang lou akidang tahtah thusim aumin. Taona ngaicha hung ho jong akidang tahtah aumin. Natna ho jong kidang tahtah aumin. Hiche ho hi, a engpau khat le nin, keini kahung jeh a, ana jong tam dan in aseiuvin. Kagel jin, akilal lheh vangin ana kihung lou hitale mi ijat athi tadem ti hi kagel in ahile. Hichu kagel phat le akichol lheh vangin kakipah in. Jan nilhah khat vin lhan jong nomtah in kichol lhan itile. Pung khat pung ni langa apeng leilui an pouvin. Iga ve na hile, ipi ham hitia akhosi aluna hilou. Ipi ham akithat gungan ana ngan tabang. Aboise ti ho ahilou le. Ginchat louva odi akhamse ti ho. Chapang nunga chapang neocha cha. Class 6, 7 sim ho ahiuvin chuchu. Damlou hung kipo, boi a, boi lungset a mam. Akhoh poi, akhoh poi, no, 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 akhoh poi. Koisah ta, koisah. Asi poi, asi poi. Mi gollhang hi a. Hiva chu, mihing gam a chun igel le, luma gatho a, pung ni pung thum a mi gaboipi ding chu ahah mama jengin. Iboipi lou le thi ding ahitah jeh a chu boipi ngai kit. Ahile, itobang ham kati, kavet lhon le ama chu, khamthei a ana thi gon ahita. Nungah chapang neocha hi. Chinkholam nei thatdoh tang atin anu nu min ihouvin. Koi chu oina ita chu peng mong mong da ham na. A oina ita chu peng ngailou ahin. An koti an oina tiu ama hi khamse ahitan. Hitabang. Ahilou le. Akidang tahtah. Chi chom chom in nam uva hitabang ho um dinga jong ana kigingcha lou dimset. Hung kipui ji. Hiche khom phat le kei le evangelist pu kakihou ji lhonin. Kapuna ji lhonin. Mitlhi longin in ama dingin katao kit ji lhonin. Achu thusim counseling muna jong. Akidang tahtah, ipi ham satanic ana join ta. Gal masanga pat a kana jao ahitan, satanic lah hin thisan hon jong kakilhai tan, chule nao ho kavop jiuvin chuchu kilhainan kanei jiuvin, hiti khatin ti ho. Tuhin akikou jong hilou, koiman kakihol jong hilou. GMFDI muna kachea kapen thah lou le, damun kajot dei tai ti kakihet jeh a kahung ahi. Kei satanic a ana umsa kahi ti ho. Hiti hin ama ama akiphong uvin ama aman, ipi ham akiseidoh uvin ahung uvin na. Abang khat chu seingam lou lou jong adimset in. Hiche ho chu Pathen in inam u eingailut nau le eisuhdam got u hita kagel ahi, kakipana lentah. Gakihol ho jong le hithei talou, gakiholdoh lou maithei. Ahile chu ho jouse chu tuna amopo chu eiho cheng ihiuve na. Hichun kipa min jani counseling jong alolhing mama in. Akidangin. Mat dinga thilha vop mi ni kapuisoh le ana jam mang jel lhonin. Kon khat hin, dem a dem o, upai neilou phat la hung u. Gamatna video a limdoh ding kicha jam jong um ji ahin. Kicha cha chu hung lou de kati jeng u, keiman ma Pathen loupina dinga, nang jong lim namu jeh a nahung ahi jeh a chu lim chu kikap me chi vai. Koitabang alimdoh ding kicha ho chu hung lou ding jeng. Hia chu kikap kon khat in eikinahpi gu jiuvin nilhah khat in jong. Kalim u dosah hin, kanao, akimatna chu lim idosah hiuvin atin. Ana na lhu a school dunga pen chu najah cham kati le, acha thou ve atin. Hiva adamna lim ado ding chu najah cham kati le. Hiche vang chu hikit na atin. Hoi Pu John in abol chah in. Nanat uva napen u najahcha lou a nadamnau najahchat piu chu ipi ham. Pathen ipi dan a najahchat nam tin hou tin ahouvin. Hiche chu ahiuvin. Thil kikhelna tampi itaonau mo ahilou dan thum a kaiya kansei. Thil tampi akikhel a me ti Pathen mina kansei hintin. Tuni hi muntina nute nikho ti ni mang uvin. Nute nikho Mother's Day. Nu Julia le Nu Jarvis in ana phudoh hon ti dam. Amani a kona ina man u nikho chu mi tampin iman uva iboipi u hin, ihon vang hiti ho chu iboipi pouvin, eiho vang hiti chun iboi pouvin, ajeh chu eiho dingin nikho jouse hi thakhat ahi. Nu jong chu, hiche chu vannoi dan, Vannoi miten het dinga, tahsan cha hina jal a, het dinga ana phudoh chu se kasa pon. Nikho khat ilah doh uva iman uva, nu loupina le nu ngailutna thusim kisei chu ahoina hoina se pon. Ahivangin, niseh a chu, ithoseh a inu dinga taova, ithoseh a inu dinga thilpha bol a, ihin sunga chu inu phatna chu sei ding ahi. Nikho khat seh seh sei a jinga pat a nga a chui thei lou ahi. Hia chun chate hon, tun kan nute khat ahungin, achapa hi thil jong agu ji, gu jong gucha ji, min jong amat ji, khamthei jong ane, aboi aboi. Kidang tan tu chung chun matric ahung pass in ahile. Jingkah matah hin hung ngah in, maicham ahung sem in, boi akidang behseh, ginchat louvin ahung pass e atin. Kei chun avangpha hita chu me. Pahcha khat in choipin, nang jal le ka vangpha in nu kanei ati, ati, anu chu emotional kei in. Atun ka pahcha in chu ajing ning ka le thingkhu tong avetsah kit ding ipi a pang dam na. Lunggil a mang thei lou ngailutna le pahcha chu nuten kidei ahi. Chate a kona. Atuni jingkah seh seh a hi, inu ilungset soh kei uva, Monday ni jingkah pat a, athi ama ama ichona ipi a pang dam na. Hichu ibon a igel toh chat le thil jouse bol thu hichu. Bol thu ana san jeh a chu ihiti khau ahi. Nu jong chu jingkah seh thoseh le inu nei dinga eitaopi, in jong inu dinga taopi. Pathen, kanu kapa kanei jeh in nang kathangvah. Eitaopi ding nu kanei kavangphai. Ken jong kati ji ahi kanu jal a Pathen kathangvah. Eitaopi pi jing u ahi tuni chan a. Hia chu nikho khat hi ipi ham achom beh a igel lou diu. Rom bung 14 chang 5 na chun. Mi khat in nikho khat hi nidang sanga ahilou le thupi jon ga sim ta diu te na. Hichu ho jong hi het la phan imo sei sangin, Rom bung 14 chang 5. Mi abang khat in nikho khat, nikho dang sangin ajabol tumin. Abang kim khat in nikho jouse kibangin ajabol in, ahi mi jousen ama lungsunga kihetchen cheh hen. Hiche chu tunin, eihon ihetchil pen u chu ipi ham itile, eiho tahsan chate dinga nikho jouse kibang e ti kaseidoh nom e. Kaneo lai uvin, kahaimil thei pon. Taona chu kimang cheh jongle, Good Friday ni jingkah ham, Christmas ni jingkah ham, ahilou le Mother's Day ni jingkah ham le hin kanu hin, an ngol uva taona in amansah jiu. Adang la la bol ji lou. Avang chapang kahi vanga chu question kabol nom kei chu. Nidang le hin Pathen um talou a, hiche nikho seh seh thupi tah a iman jiu ham ti hi, kanu hi kadoh nom kei jeh vanga chu, china lhangpi ahi jeh a chu kiche ahi. Ana kipana thupi pen chu thil dang ahipon. Jingkah seh, kikhop seh le ipa chu houbung upa atiuvin, houbung chairman atiuvin, malanga tou jeh a chu. Ipa jana chu chate seh seh chun thilse kibol ngam lou. Ajou le min isei seh le, beri kuva khaini kine le, min apa hou lamkai ja ma khuti, itin te kitia. Ahi chu chu kicha a inu ipa ija dan chu, ei chun imacha kibol ngam lou chu. Atulai a hi Pathen natong ho chate cha hi sidih san hita chu. Apa pastor, anu pistol, achate drugs. Ahi chu chu atama tam ta. Pastor pa ivet le lungset um ngailut ja um, ajinu ivet le pistol. Hou but but jong hilou, mu chong me amu uvin tin. Achal pa ma khun pastor pi kiji le ngap cha liu a um u. Achate vet le va re reng uvin tin. Keini jong kaha boipi hon chu. Pastor chate khamthei ne tam mong mong e. Jani jong counseling muna kahung hangin. Counseling a pastor hon ipi nang bol bol u ham. Nangho mihil phat nei tan tu hi thungai phat nei tapoi. Iti le iga gu u ham kati. Ahung chu kama ahipon. Ipi lhin lou dan u lhagao va ihat lou dan u chu kasei na hi. Hichun tunin jong nikho dang jouse sanga tunia chom beh a ngaisang dei pon. Tunia nute ngailut chate jousen nikho dang jongle ingailut diu. Amen. Tunia pate nute lungset jousen ahita chu Bible lon jong tu jingkah len bol uvin tin. Jing ni jingkah panau kapeh mang ding nem ti uvin tin ipi a pang dam. Jingkah na thosel I love you tin nang chu Bible leu chun koi kipa da dam. Panna bei a khat seh seh nahe uva dang helou chu. Nute ho hi, ho tha, tha nu chu tem khat in sei, i ham hung koi tim le, hung nui uvin tin, bang sei soh uvin tin. Hepa hilai, hepa mang in ahet lou e ta kasei. Mi pha he. Ahi chu tabang hi soh kei ngai na. Chukit le hilchet nom thu ni kanei in, chiva hin, tulai tah hin, houbung ho hin in chut hi abol uvin na. Kei u te, kei pa te, kei pu te jong ajaovin. In chut hi abol uvin, mi ho hi aban aban in kimupi khat hi abol uvin. Ahi chuva kimupi agabol nauva, a topic u chu ipi ham tile, GMFDI che lou ding hi atup thupi pen u. Houbung vilna. Lhagao a nadam nauvam, cha ijat nanei am, insung mite nabon uva napengthah u hinam, tukum le camp crusade um ding najao teitei diu ahi ti pa hilouvin. GMFDI khu thilha kihou ahin, nache lou diu ahi, tia hi in visit kibol ahi. Kon khat chun tum ken hung lhaidoh uvin, kon khat hi aum den uvin. Hichea chu ipi asei uvam atile, GMFDI a thu kiphong khu, Chinkholam chu tahsan in akhoh poi, ken jong katahsan e. Kum hijat hi Pathen natoh a kakhoh uva jong, Kingking hitata, Molnom hitata, ahiloule Musim hoilai hitata, kikhop louna, kembol louna kinei talou ahi. Mother's Day a kiche, Father's Day a kiche, kichol lou a kum 30 sung hi igam sunga kivah ahi. Lhakhat a camp ko chang kanei hon, kajo ji hon lou ahi. Hichea chun amani katahsan nai, amani chu kamuda poi, kaho poi, tuna kahotna chu thuphong khu ahi atiu chu. Akiphong pa hin, bolthu ahin, Satan ahin, alhimhou ahin, ama hin, Chinkholam le Thanglensi khu alhep lhah ahitai. Hijeh a chun che hih uvin, ati atiu chu na, ahung jiuva chu. Ahile Chinkholam le Thanglensi chu atahsan ahile, amani na photchetna, atahsan chu tahsan jeng tang. Kum 3 hita chu la. Kum 3 sunga chu keini tahsan chu adih poi natia taona nan man hi a. Kum 3 sunga nataona chu Pathen in asan lou ahi tale, natao louna langpa chu adih jo hi dingin gelin kati ahi. Hiche live a jong, ahung jousen jong ikimelchih diuva kahin sei khat ahi. Thuphong pa chun amorandon ahung phon a, amorandon a hung ahipoi. Mihing ahi ama jong na. Bu le me neh a, jun le eh thah a. Mihing hina nei nalai e ama jong. Amihing hina eiho sangin athat tam e ti thu hi a. Ahile kei sangin lhagao lama ahat ne kati thu ahin. Nakibah diu ahi lhagao lama jong. Kei sanga vang hat ne ting kating. Kei sanga lhing e ting katin Pathen in ajah thei le. Nangho toh nakibah diuvin katahsan in. Hiche chun ajou jou ahung bol le tuni chana hi ama jong dam talou ding chu. Pakai, keima na Pathen un, ka o a kahung vil nam mite atia, ama hina a, hiche kampau chu ajah le tuna hing talou ding chu. Tu chana kapen a pat a, gao kiphong bol thu khat chacha chi lhung umlou pi chu. Thempu themgao taodam kahe tia, aret kisem a tao ho jong alhum khat cha kahet lou. Gao thuphon bol thu ho jong alhum khat cha cham lou. Tuma lama April 7 ana ngah uvin ti ho jong kichai doh kit ta. Hiche masanga nabol ho jong kichai doh kit ta. Lhagao hetkhen theina hi inam uva taona point khat in nei ute kati. Lhagao hetkhen thei louna lam uva, lhagao tapou tahsan hen ati chu Bible in. Lhagao tapou tahsan na lama ibui u ta chu. Mi umchan thote, khat in pem khat in bol a bana khat thote. Tuni chana hi ministry Pathen in hounau kum 100 lhing ta, mitchol bai tibukim lou ho boipi anam khalou. Ministry jong anam khalou. Amaho camp crusade ana bolpeh a counseling ana bol jong um khalou. GMFDI ministry ahung kibol a, ahung kibol phat na hi, hiche acting bol a, faction bol a, hiche va chapang ju don ho, achavai ho hi koudoh a, hoilai ham khat na chu tibukim lou ngailu dan dan a acting bol a, camp lahpeh a, huhhingna camp bolpeh a, hiche va ngailu tibukim lou camp akiti man a, akholanga jong chu ngailu tibukim lou camp ta, hiche kupi drai chu um jing hi chu, hiya inamu khangtou thei lou. Namu ho, tibukim lou ho chu. Nading uva laimun kigong ahin, um jong nam dan thei u, lhagao tahsa, namu noi tina hin sol le chun, adih hi ja. Ami akham thei no, chivam thei lou. Hilai strict tah a kipui ja chu hahsa. Ahi chu chu puidoh jiuva chu ma kikhopna khat na bolpi uva. Ahi chu chu video kikah ma gamdang a thot uva, fundraise bolna pouva kinei chu. Hiche chu in namu idam lou na. Ahivang taona kimanga kau kimana, si kiman, ahi tia na namu het kha lou pi a, na namat lou pi uva. Manipur gamsung kachutna um ngap lou va. Kei taodam kei tuan jong. Ken kasei chu pot tang tia, aman thilha kau ano banga bol uva, ale bol a, akong kong ama, achat mo dimset. Bol thu acting umchan tho. Nazareth Jesu mina nakitong chu, natahsan a adih ahile, ibon vai kitho jela tao te nadammo chen pui nang, hichea kimat teng lim lin tah tah nakap ma najao chu, hun setna chu la. Ahi chu design chu tho a, hoilam khat na pem khat bol tete ngai lou pi a. Hiche design bol te, nam mite jeh uva chu ibui u chu. Hia chu thuphong in ipi sei em, kei masanga jong, kei jouva jong, o a kavilna gao kiti chu, natahsan lou diu ahi ati chu. Alhem hung um ding ahi ati chu. November lha kahaikhel lou le, November date 10 lah a ningkum a, kei khel a chi tahsa hi ken kajah talou ding, kei khel a khat hung ding ahi ana ti chu na. Tahsa thuphong ding, lhagao bu khat hung kiphong ding ahi. Acha sei ding ho, Pathen in asei nom lou sei dinga khat kahin sol ding ahi ati chu. Inga tau chu la. Ahin sol a chu ipi sei em, tuhin chapang khat Delhi a min ahungin, Mizoram ahin phatan, hilai muna, hilai man hon ding, ministry umchan hi ahin tho hon ding, mi ahin lhep hon ding, nampi taona jong ahin suboi phah hon ding. Sheol khosunga Satan in jah dinga ahen. Amel chu Doctor Hegin tabang hiding, chapang hiding, chaga hiding, sang ding. Hia chu lhunna ding abang le chung langa lhung ding abang le hung lhung le le ding. Hiche pa chu mi phabep in ahin tahsan ding. Na nampiu neocha effect hung um ding ahi atia nam lamkai jouse le keiho eiseipeh. Keiho kana het u ta chu. Ana kisei le, life a mi tampi um jeh chu, ahilou le ipi ati dam ta, na maran dan na ginmo diu ahi jeh chu. Chule ka loi ho hin seilou ding, seilou ding an asei ji vai, kasei ji lou. Kei kamu chu ji. Seidoh kal ka nga la, le chang chu apet chu nana seidoh lang, tuna boi ho i boi ta hi ve. Kana seilou hi kakisih chu ngaidam jong kathum. Nang jong nahung lhep ding. Nangni jong nahung lhep ding, taona imanpi nan ti ding, nan manpi gon ahilou vangin, nalhem lha jou hon ponte, nangin nahet khan chat ding ahi. Nilhah khat ahungin, ihung lhem in, ken jong kaphoh pai pai in. Saikul langa phone a mi khat kaga mat le kau khat. Hei ha, nakeng na am nu, antin. Ana poi thip ban touvin, lang hi ne. Kakeng an tham kagot chu. Nunga lasa ho avetna hoi diu di ho hi, lasapi dinga jol. Partner hite la sate. Kahet lou kal a la san jong nana dinsah uvin. Pathen koma amani tah a kisei a ngaidam a kithum man lou le, Sheol kukhu a chabi kikam khum ahitai ti. Ana heu te. Hiche na chung chon a boi teitei nalai ho ti ba kilo dam. Adih e ta pom ho jong chu thakhat nei ve. Ginchat lou pipi, lhagao mi tah tah kagel ho jong, ahile khun napang uvin nalim u jong kamun, kapun a lheh nei. Jesu mina katham ngam de chu, kasuhdih ngam de. Kahung de tin ahung poi. Hiche ho chu November lang December langa eina hil u ahitai. Hung kisep nalai de ti chu ni vat nalai e ti. Tai mi ni an bol be di um nalai de taona lhagao thudan a mi hin man go. Nikhat neo pate ho khat in ana bol in lungthim sel a kapho e. Tahsan a min taona imanpi ti le, o Pathen tah nataopi le, ipi nanga chu nangni bol bol kana thon kau kana man e a. Keini in phone uvin. Keini chun la mat ding hilou, acting bol hi chu. Lapsi. Bol dinga umna chu gollhang khat angai a kinatsah ji. A gollhang pan ahung tham phat le dam ji ji khat. Achi hola he u khat hin ana mat. Mi nga kai ve ti a chin. I het khan thei lou le bui a bui. Tujan lha an pu nu jong chu, an kuten kau a het. Sang po nu, ka sunga lun ho, sang po nu. Sasang chu kom kati le, a boyfriend pa, ex pa he. An kute hena chu Sasang chu kau ra nam do ta chu. Sasang chu hicha min lut sa do kin man nge kati le. Ka oi nai bo ve ati kin in. Khat ve bing ka bi aman chu. Ka ngailut vala. Ai sa chu, Chinkholam ni that do to ati. Akidan a kidang theu. Hiche lhagao ho het khan thei nei Pathen koma i tao. Eima lungphuhna, eima holphuhna Pathen na tah a tao a thilbol thei hilou. Ama a ina nei ho, ina tahsan ina ginchat ho jong, Pathen a oi hung vil uva chu kadoh uva. Dong jong kadong hi ve, ama dan a koulutna suh di jong jat ham khat i um. Tuna na gao bol, na vision se hi nga tan, nangma lunggel hin, Pathen na chunga lunghang inte ta, o damsel a pho jong um chu la. Mi khat in ngai hin koulut uvin ta, ka koulut u le, apho chu. Hitabang chu tun jong group dunga jong na kinel jiuvin. Hoilang khat a thil kidang khat gao vision khat um le khat in nan dom lut uvin. Anoi langa khat an delete le na ma uvin na kina jiuvin. Thil jouse chu tahsan dei poi, taovin lang Pathen dong in lang. Nang Pathen chapen pen in jong ijakai na bol thei tiang chu tahsan in lang. Nanga kona Pathen na tong thei tiang tahsan in lang. Lhagao dih le dihlou het khan theina Pathen koma kithum u te kati. Thilphon kai lou a non stop a, ro, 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 ta Pathen thum khan a na sei chu Pathen kipah hilou pi chu. Pathen in thil jouse abona ahet ahi. Adan a lampi um soh kei ahi jeh a chu. Hiche thuphon taona, ahilou le jah, keini ka jah hon a chan tu la, ka vet jong le ka jah cha chu thilbol ho khu. O behseh. Pathen lunghan nei chung vang lhun in ka gel a ka tijat. Tijat um tah ahi. Lo a chu nangho sesen na bol thei ham. Keiho jong ka bol thei na ti le dih chu. Hiche tho kiti pa toh Pathen a peh chu kibang lou. Abul chu kibang lou. Na suboi ding uva gao lhem pu a hung ding ahi. Na suboi ding a na tisa jeh chu kicheh cheh chu. Hia chu het khan thei u ahi o. Mi dem ahi pon. Ani na in chona vahpa te ho. Koi houbung hile. Jesu min in phaten na ngai uvin lang. Hiche lai muna Chinkholam teni natoh hi alhem ahi, guarantee ape jin, ana ho hi amsah hon in a guarantee ape nati chu jou ahi. Pathen in koi guarantee ape, aman in guarantee ape ham nati uvin, hilou ahi. Nungah chapang nu chu hung le example na ga kivetsah u le pha dia. Koite nu chu na, akhut jouse, chama lai a chan de. Jana counseling a lhaidoh nu chu tou vam. Hung lou na, hung jong la ding ngam pon tin. Ahile ama hin, hicha chi a na, chi va a na, athisan hung valha ji chu. Mi het lou a ka li ji het. Atui dan ati. Akhut jouse chan le, kataona man nauva live a chun veleu chun namu diu ahi, Chongneo in akapna chu. Hiche chu athi chu a, jang lun lha phat le, ali ji le tui asah ji. Ahi chea chu maha kisoh a, hiche chu ta chu ama chu cha chu boi ta chu, ama le ama thisan akili ta chu. Kahe ji poi ti chu. Ahijeh chu, jan khu ahung jin phot phot le, kakhut at phat ahung lhin lhin le hin, cham kahol in, blade kahol in, blade ho cham ho umlou jongle, toothpick ho khu kala kajih e ti chu. Thi chu themkhat beh kala doh a kachop nom e ti chu. Ahi che jeh a chu amanu chu, tujan le a imut kon le khut an at lai tah chu kavet nom hon jeh a, mona kagagi thei hon lou jeh a chu na. Kagagi hon chu thei lou chu ahi che nu te na chu. Kiboi ahi jeh a chu. Ama joh chu kagisah hon a, akhut an at chu kanga hon e. Pung ijat na an at nam ti chu na, kanga hon a. Ahile keini koma um phat na chu an at talou chu. A at lou phat na chu an kiti kipah uvin ahile, ni ni beh ni umsah uvin ati uva, lekha ajih uva, sign akai uva, ni umsah uvin ta atao teng le kamsah jiu ve. File kanei uve. Hiche chu jou abol hon ata, in chutna dunga nasei u chu Pakai mina nangah diu ve. Ahilou le nahon kiboipi uvin nahoubung mi u ahi. Ipi dia chu khu nakhol lou ham. Ipi dia nahet phah lou ham. Athi di dimset ipi dia nadon lou ham. Keini thanom a tong kahi poi. Cheng khat muna dia katoh hon jong ahipoi. Hiche chu kagisah jeh a kavet hon. Khat chu ahile, ina um, na kanaonu nakhut dom u boi. Nang chu. Nachai, nang nei mo in chunga kichom lago chu. Nakhut dom ta. Lou le live a jou hisah, tha dom dom ta. He, ama chu ipi dia kagisah. Khojin jan 12 ahung hile, in chunga kona chu kichom lha ding, suicide ding. A in uva chu thanom val jeng, anu imut kah le kitho lhana kichom lha ko. He o, hiva gih hon tange, in langa kamit kasin popo le nakichom galhu lele in. Hijeh chun gih hon tange, hichea, ni kithopi uvin nang duty ni popi uvin ati nom naisah u ham. Ahi chea chu kagisah hon a, aban le kakikah uva, kalupsah uva, kakikah uva, katousah uva, ka imutsah uva, kihon katou jiuva, ahita kanga jiu chu, ka imut u soh chu. Pung 3, pung 4, pung 5 chan chan khu, imu louva kanga jiu chan ahi. Ahung kichop lhah nom phat chu, hung kipel ve ta na. Satan in attack ahin bol a, na ahin toh ding pa chu kichang a. Ahung bol ngam lou, attack ahung bol ngam lou phat le, amahon kichop lhah nom louna lunggel anei phat le, a in uva chu che kit uva, tai kichom lha talou chu. Hijeh a chu kigisah ahi. Na, in ti nai uva, hiche hi jou abol a guarantee ape na, mi ahen den hon in atiu chu jou hi chu. Apum chang kei a pha pa testimony sei pa chu, ui lha ta chu. Ache jongle kalhong uva khu, gul kilip banga lip tampi pi kilha. Anunga mun thi kichoi uva kanaote hon, athi doh thu thu chu. Nei na ti chun mi khat hung valu le, bu jong naneh lou diu bu chu me. Ipi dia mi nadem dem u ham. Thil bai naisah u ham. Ahi che lai la chu bu kinea cha kidon hi chu. Ahi chu apul lha ho koma chu. Hinna di mai mai a kibol hita chu. Hiche puma ama hita uipa chu. In langa che le mu louva kikhuna, abal chu khohset phat na chu. Hichea ama le, ati jong tha talou, abal jong chu nom asah aman. Nei umsah tauvin ati uva, request abol u phat le kiumsah. Akiumsah le, khulanga um le jan khu khu a kikhut chu. Hilai a um le, Pathen vantil hon umpiu chu la. Duty po um chu la. Hijeh a chu, Pathen atahsanna banga Pathen in ama chu avenbit na. Lungmong tah a imu thei a, adam phat na chea testimony asei. I kakhalah hon na mo chu kahen hon dam. Taopi ding, bu jong nehsah ding, lou jong chohpi ding, angol kihi bou chu. Bol jong bol hi ve tau chu. Muntina houin len tah tah, building len tah tah nasah sang uvin, houbung hon chea nai chu ho neh ding thah ji tang. Ipi naphun phun u ham. Lhakhat in lakh 1 hung thah jong leu chun kaning chat diu chu me. Akhulanga sa cheng chunga lamkai di kichu uva, building sa di kichu uva, asunga HIV a thi loi, khamthei a thi loi, na ja chom chom kau le doi, na tha loi, ipi a pang ding. Hiche sanga chu nam ngailu di tah ahiuva, Pathen hou uva nam natong hile i kitosot to diu. Jouse a iva le le lou diu ahi. In tina nava uva, keini mi demnau point pen chu, dihmo val a le kahin hilchen hi chu. Adihlou ahi. Ka umsah dan u case hiche chu hi chu. Nungah chapang ho khat le ni hi, anu apa ten aladoh nom talou va, aum a, alha a um jong um. Acham a na jamdoh jong um. Ahung boi nom phat le ning hung kital tan um nom ta hi ve tau. Lhaidoh uvin tin tui la pou va kichom lut uvin tin, ve la pou kichom lut uvin tin, va chavai uvin tin. Hi vam le kot kikam khum a, jingkah le devotion, nilhah le taona, sun le taona, tao phat le kitaopi chu, boina di man anei lou hi chu. Ahijeh a chu amaho chu vangpha jiuva, um jiu ahi bouve ti chu. Hiche point hi kahilchet nom tuni hi, phat mun hoi a pun lon tin, hiche bouseh hilchen nge kati le, phat mun kachan jeh a chu kahin hilchet pai pai. Hiche toh, lhagao hetkhen theina i nei diu pau. Hiche point ni hi, i nampi a dinga ngailutna jal a kan sei ahi. Kihethem utin, ahekhel imu jongle, thilsoh jong kidongto jiu hitin. Na boi sang uvin kidongto utin. Janin jong sunu langa pate ho, haosa ho hung uvin, ka kihou uvin. Thilsoh tampi ana hepouvin. Ipi tile, gao thusei jong ajat jat um be be a, ahilou lou um a, taona manga mi man kaodoi man tabang jong um a, Pathen in la iseipi uvin, ipi ti ham atiuvin alungdong in ahung dong uvin. Na tahsan jing sanga nahung doh chu ka kipah e kati. Haosa ho le lamkai ho hung uvin, ka kihilchen uvin. I kidoh to chu thilpha ahi. Chule evangelist pu itabang ham. Ahile gollhang baba itabang ham tiang chu. Gamla le hilou lou nadoh a news jat jat nabol sanga. Keihon hung doh uva muna nahung doh chu phajo chu. Keihon a ni ka hena keihon ka hilchen diu. Koima chan jou bol a hiche va hi natoh lou pi chu. Jou a bol u le khat cha chang umsah hi ve tang. Hia chu chu jong i hetkhen thei diu ti chu. Lhagao hetkhen theina kan ni khat hin tin. Tuni hi nute nikho hi ta lhon in. Phat vang chu pung ni pung khat ka nei nalai in, ka kinoi in, na tou khop u le chun gangchal a ngah thei u ahin, hijongle. Tilkhouna neocha, kei jong nu ka hi in, ka lung jong ahal in. Kum thum sung hi, nute nikho ho, pate nikho ho, mang in akiche doh tapon. Hilai mun a kium tan. Nidang le, Mother's Day a dinga program hung thum masa penpen chu ka lah ji hon le. Ani khu lhin kai khu 30 ti ho, khu 20 langa, ati ho kikai 30 a pat noi lang hi ka diary uva hin ahi jin. Hiche chu akum kho uvi le, a second na te ta chu ka tol jiu hin. Phailin tiang khu a chao ka don chai kei uva tu chan a ka chi lou ahi. Chuni bou nai nute hon an chai chu ka kidon chai uvin. Ka bat nalai u hin. Ka hekhel lou le, ipi tam chi simul koma hung khu. Chini le bongnoi chu ka don chai u, Leimakhong langa jong. Mun tina hi chini bongnoi ka don chai uva bat um dan jong adim sian in. Kichi jou lou khu khat ahi jeh chu. Kum khat vang chun mun ni a ka mang uve. Tuni jingkah khu khat na ka mang uvin, ani lha chu khu khat na ka mang uvin. Hiti chun ka mang jiuvin. Hijongle tunin chulai muna, hiche phat mun ka chan ka kipah in, Evangelist pu le Doctor pa houlim le ngainom amin. Phatah tah in amut khing deh na sei ji hon in. Ngaichim jong um ji pon. Kei a hi themkhat akhing jep ji hi na sa jep in. A kei anem ding penpen hi kei hi ka sa in. Amani van three penpen khu avat deh hon in ahile. Tunin amanin lo hon in kingai le ti chu ka thanom mama jeng in. Hijongle kei ka chan jong chu Pathen thilgon hin tin ka da thei pon. Ka inneipu chu ahung in, nangin sei jeng a, ahung tin. Ipi ti dan a kei sei di chu na chuti thanom mo, midang chu sep tang o kati le, nangin sei a, nang sei a, atin. Ka pa ni koi sing bol chu. Ama ding khat bia kisei doh le ti jong hi mai thei ahi na. Sei thei lou a go a khu, apu na jong dimset di chu. I thu lal kei mai thei ahi. Ahia chu kei chu hung chuti pong tip le. Min jipan thu sin ti chu kida thei lou ta chu. Ka nil tei tei le, kinoi pu jon sep min kati le. Tuni chu nang sei nang akit phat le ama, atin. Doctor le gin sep in kati kit le akit phat le ati kit in. Anu mong mong hi ne. Hin chu kipa min tuni a chomcha nute nikho hi nan. Tuna nute thu bou sei lou diu hi pate na dih ji hi vin na. Nute nikho a ani hon a sei ngai hi. Nung langa toh nute na dih hi ve mo atiu chapa ka he. Ipi chu dilai a dih le dih lou thu kisei dih le lou a. Nute phatna thu kisei dih bou. Adih lou nau chu ipi na ho khol ngai am na. Kihe so ke hi. I phat i sit kihe so ke. Mangcha le Thanglal in. Nute mitmo na ngen sei le ti hon chu. Kei ka nop lou. Tuni nute hi jatcha hi umlou hile ven choi in pi bol va lai tou diu ham na. Hi jong chu number one na het diu ahi. Chate a, apa nunga kikai a, apa nunga chi lhom a lhom. Anu chi chi na chi anu umchan tho dimset nai bou. Na le hilou hai. Chong le mel si lou tan ka kisei le. Inu athi sanga ipa athi pha jo ahi. Mel si mo ka sei dan chu. Pate jouse thi doh le ka tina hilou chu. Amaho hin nu hi thi masa hen lang. Thi u ma ngo khu kive pei pei le thi hin chu. Alunggel a dang hilou chu me. Jan niang ka lou kona va ka hung kina u ahi. Thanglal in. Ka nu thi loi loi hen lang nungah kihel hen kiti a hing sot kei an ti chu. Mangchan ken jong ka support ni an ti. Na ta ka kinau. Khat tenin, na ji tha teni chu ka cha ten vo ta vo ding ati. Hui cha kimusah pon ti ati han. Ahile khat tenin, Kahung lhep ji diu, kahung khoi ji diu nei ve atian. Asoh kichat got na le amani chu thanom kei hon. Pasal ho lunggel hi chu. Ahivanga nute le chate lunggel chu ivet nai le, kanu athi sangin kapa thi le ti, ti na kihet ngai. Na le, thi dang chan in ati nau lou. Athi ding hile, hoi joh achu ta ilhen ding hile, kapa joh thi le ti soh kei ding. Din anu a it soh kei. Nangho hi, na hamtam na diu um behseh e. Bu naneh uva set uva na natou le navangphat uva ahi jenge. Tunia, leiset a Pathen thutep guilhung a, anu anam talou ho jong, kanu sangin kapai lou le, tampi nu le pa ngai um di chu. Ivet na hile, anu dam ho chu chaga akigel lou. Akidan dan na. Ajou jou naovin taona hung mansan, achate li kanei in, hiva, hiva kakoi atin. Achate chun anu adam jeh a chu umnau mana chu kanu um nai tia lungmong u chu. Apa hile nungah hile boi intin, ju don na boi intin, meithai ho vel hile an vah len tin, ipi achate jong aboipi dam. Anu um kiu kua bon adang ve jiu khu. Alhavang khat amu le ve lal kei vin amo diu ti dan dan. Kathi ma u chu. Tuni nute nikho a pate vo ngap diu ta. I kitil til le lung u hang. I lung u hang do. Pate sese ku chilai chilu. I sese le lunghan um chu na. Eiho jong ve tong ana kihoi sial hi chu na. Hilou ham. Nga le kisanpi pia, i min i nu i pan hoi tah a i kivah. Amaho sinna a mai hing kal uva. Dukan kibol a, lou kilhou a, na kitong a, sum kihol a. Ahi chun na tokah tah kapeh, kapeh mang ding kiti kit ding chu. Ahi thei mong mong hi. Pate chunga phula nu ma tam a tam de. Ajinu mai hing ahung kal le, amai vel thim khat hin ve uvin tin. Ahile tin lai chu chu kipui kit jong le, aneh sa khat avet kit thotho diu chu. Thum kipui hon jong li adei beu. Ipi tamo, ikhat. Ajou a lai la sa, ipi tam, se lon ho. No kho koma chu. Kiam kanei u chu kei hin. Nute, anu pa pan khut hin dam uvo, kati le. Numei thum le pasal khat in thakhat nan dom. Nupa ho bou dom tang ulo, nupi ho chu na kilom na ve. Nangni chu khongai em tang em a. Nupa pa ka dopsah jeh me kati le khat nu chun. A kei ong kai chu la. Khat nu chun nang jipa la kati le kei ong kai chu la. Ati. Ahile amaho thum chun thakhat nan dom u pasal pa chu khat seh seh. Oh, ka chuti vet nom. Adang jong ka boipi lou, a in va chi di chu ka lung a um. Hoilai lai bu ni va, hoilai lai a gi vam ti chu, ka lungthi e chu ka lungthi kei in tin, hung kikhen khen a in lang jon lou a mo in chu ka jut. Kei in, ka phatchil to ka ho, ka mo sei nom lou chu. Thil hi kiphatchil chap chap ho ka sei ji. Changkul tabang a khu, hilai a ka khat a gat tanu, hilai chu ka khat a gat tanu, langa chu ka khat a gat tanu, a kot jong um lou. A chu a chu khat khat na gi u. Mi chu gai ham khat hile kilom. A thanop thei dan. A mo nui nui ta ve. Enjoy phau chu. Kei chu la ka lu so dan nan chu. Ana khiau chu la tu khu ta khat chu ka lung a um chu. Aha, sadan chu bubial chu vet le, bubial jong go bet. Insunga chun chang sum jong kitung lou. A gen a gen thei. Tahi a lina ding nu hung lut di di tai ti. Pasal ho jong chu a brake a fail ngal le a jim lou e. Ahinla, nute, chate a chih dan na. Itobang jong la pate hi a ngaidam uva, a lungset uva na, i chen chen kit u chu. Ahita i dalhah lal kei uve dem. Ai phi chu na i nu ai ta de. Ai bang. Ai jai kilit sau chu. A kilit na kilit sau e pate ho na. Itobang kibol jong le cheng na ta a ti chu. Hijong le. Nam la la ka lungset pen chu Kuki numei ho e. Na het thei uva ka sei hi. Nam dangte, jat dangte khu numei li na lal hi chu. Kolgam a chi tau, numei dukan a me joh, von joh na mu lou diu chu. Bara andal ven jong pasal in a joh, numei na joh lou. Numei ho chun Kisem hoisel uva dil akikhu uva, roti asem uva, bu le me ahon uva, apasal ho khun abon uva neh le chah ahol. Numei koimacha dukan a na, thil joh jong namu lou diu chu Kolgam a um hon nahet diu. Khat le ni alou thei lou a jipa koma dukan a gatou um le hin tin. Thilha son jong umlou ding, kol chuti heh jong umlou ding, nimbu tui heh jong umlou ding, me joh jong umlou ding, abon a pasal sabji mandi a che jong le. Eiho gam a chu sabji mandi a che le, nikhat ni jong chu mi khat kan vo di chu kalunghang chu. Ajinu me johna chu, ipi loi ne ta sum athum chu. Ju donna dinga thum, ajinu chun me chu kijoh lha lou lungset um chu. Nute bazar a ho kache chu, katina kavet mong mong chu. Ajou a jani namu chun pen kati chu kan khat dam. Akhat nu chun keiho chu vet nu ajahcha chu o. Khongai ta do, ajou le sum dong hong phat le kapeh ding alhing nai he, khongai nati le. Kakino he chun pul do. Ajinu chun kati, nan kamo ipi pi ajohna. Abon chun kicha jong le 1000 man hi ve to. Ahi chu ajipan ju donna dia koma chu tou a, kan khat din hem tanga. Kei lang kabeh lhua tola chu kichepna kanei ding kati. Ahi chu chuti kija, lallukhuh hi mong mong dam chu chu. Lallukhuh, lallukhuh nati uva chu chuti kikhuh mong mong dam. Kikhol ngai, kalunghang mong mong kavet chai kei chu, amchan chu na. Ahi chu ajinun 100 apeh le, 100 chu ase na kit chu. Hiche pi kaloipa jong ase khum. 200 ahin peh phat na chu kichoi a lhai jel. Kadal in atuh khu ta chu kabeng ta dem kati le. Hachang tha ama chu. Ajinu chu khoisa mang kei he ha. Asumpi kimu lou lai le mana kilah doh le. I dukan lei me joh la koma nu koma chu lhom cheh cheh. Atui ho ipi ham. An kam thu ho cho be hi kila jo khan nang le pha ding. An kam chu min 50 lom thum a la 20 nia jo chu. Acha chu khat na chu cheng 10 tong hi chu. Achu lom 20 ajoh doh le, anchang sel khat sel ni, achoh doh bep hi chu. Achu jipa na kichoi mang thu thu le, achate ni pi ni ading. Na le, kapohnat ji dan bazar kakou cha kalungset set koma ho kachoh ji chu. Kavet ji a na. 10, 20 hin le hi vin acha na don tan ta kan dalha ji. Ivet mang kei kei jiu. Kalung u si ji chu. Eiho nam numei ho hi. Ahile lou ti kit le, lou alho jong le, ken jong kana het chu me. Kanu hin akhot lang nia chang ham abol ding kapa khun toukal ngah lal ve ta. Nisa sa tou tau te ti ngen chang, kolkai ham bal ham khat go vin tin. Kanu chun ni asa jong le, ha toh go ju jong le, tui pon a kikhu a abol na. Na toh jong le pasal hoi lep chiu chu. Thalam ve ta. Mangcha ho thang la lhoi kahet doh. Mangcha jong hin natong hat tan kisei in tin. Ajinu agui ji a, aman a theory a khuna. This side, left side, right side, ti ho kha sei ji a. Ahi chu ajinu khun asei sei na kha bol ji. Achang ga phat le video kap ji a, kei bol ahi, ati ji. Ajinu bol um talou khu chu. Athanglal te jong khuti ma, pha pha hin ho na be tu pi pe bol. Thanglal in, hijeh hin katu ro, ati kit chu. Amani example a kan nei, adang jong khuti. Kei kanu a pa kanao khu, ajinu toh, insahna dinga go kaput atiu chu. Kin vang kamu ha, ka u te hon asei dan chu. Ajinu hi abul lang an put san aman ale lang an put. Ajinu chu nim cha khat kanao chu, sun la la mau. Ama chu sana sang. Amang ale lang nga cha kho li ngai ngap mai mai a. Abul lang chu ajinu an put sang kipha. Na lungset nam dan numei in khu kati. Ahile, vaikon masanga chu chang jong nasu ding, tui jong nathal ding, bu jong nahon ding, ajou le vaikon ding. Ahung kile lang le thing an pu kit ding. Naosen ama lang an pu kit ding. Na, nute hinkho chu gel le numei hinkho hi na, adeh deh a ku, ahivanga, hiche chu hoiya kon ham tile, ivet na le, Pathen phattheiboh in achan nau hi chu. Hijeh chun tuna hi leng banga im na na u hi. Kitoh da le kicheng jou nai sai ponte. Ahi chu ho jeh a khu i noi bou chu me. Adang jeh hilou. Nilhum keiya tui po ding, thing po ding, achateu po ding na. Kipu nilhum kei, kipu khovah kei, ti vel. Nute dinga nop nom lou chu. Pu gih hi jeng e. Nute, pu gih kapu kapoi ti sese na khon in dom diu. Mi nu kahin pu gih mong mong kapu poi ti um dem. Thing pu kha lou nam va mo. Nao pu kha lou nam vam. Jou sei lou di ti pu soh kei u na le. Ahi ti chu kasei na hi chu. Sun a jan iti teng le chun na, kichol lou tina hi chu, i lal dan u chu kasei. Adang chu athupi pon. Hilou, o, jan jong le tui kakithal na um dan chu kati chu. An kihon kichol ding lou chu. I lup kah cha khat hui kichol dan kiti le naosen in i suboi kit uvin tin na. Nute dinga kichol nam lou ahin. Hia chu nute hi amantam in, nute thusim ana veu tin Bible chang ana sim u te. O, nute mantam dan. Ibonchauvin Proverb bung 31, chang 10 a pat a 31 chan hi. Abonin gasim lhau tin ajou le, amen, a point khat le ni ladoh tin kitilkhouna nei diu. Thangneo Ngo. Khatvei, hung sung sim lha kit o boi. Numei jipha vahchoina. Numei jipha tah kon akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga hoijo ahi. Ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan aneijin. Hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam louhela anei ding ahi. Hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhum keijin ajipa setna abolpoi. Samul le tupat aholjin, khutchim louvin patse abole. Hitobang numei hi kiveina kong in nei tobang ahin, neh le chah jong gamla tahtah a konin ahin polut ji e. Ajan janin akithouvin, a insung mite neh ding agonpeh in, insung nungah jouse jong toh ding ape ji e. Lou mun khat aholjin, achadoh jengin, ama khut suh mong mongin lengpi lei abolin ahi. Atai akivei kahteh in, thahat in apang jengin, abante ni aje kahteh jing jenge. Hitobang numei hin, akiveina anatoh hi, thil phatchom ahi ti ahe jingin, jan teng jongle athaomei amit khapoi. Akhut teni le muikong akisip lhop jingin, chule akhut tenin patkong kong atuh jing jenge. Mi vaichate hunan akhut alhang jingin, angaicha umte jong akithopin ahu jinge. Hitobang numei hin a insunga dinga buhbang hung lhah ding jong agingpon, a insung miten abonchan ponsan vamleh in atomin hijeh chun alungmonge. Hiche numei hin ama le ama ding jong ponsil akikhonin, aponsil jong tupat ponnem le ponsan dup ahi. Khopi kelkot phung jousea ajipa akihesoh keijin, gamsung upa ho lah a jong atou teng min ahesoh keije. Hitobang numei hin tupat ponnem akhongin, akhon jou tengle akijoh jin, kivei miho henga jong kong gahkhao ajoh jin ahi. Thahat le gunchena hi hiche numeinu dia aponsil tobang ahin. Khonunga phat hung lhung ding jong anuisat thei e. Chingthei tah in akamkan thu asei jin. Mi khuttoh a mihil din alei jong akilehpel jenge. Hiche numei hin a insung mite lamlhahna jouse phatechan avetoh dimdemin, moh uma thaset man, a inmoh neh ding agopoi. Hitobang numei hi achate ahung kipat uvin, numei nunnomnu ahi ve, numei nunnomnu ahi atiuve. Ajipa jengin jong hitobang numei hi apahcha cha jenge. Numei tamtah hin thil phatah tah abol uvin, ahivangin nangin amaho nakhokhal soh hel e, ati. Jolseu seva um hi mi lheplhahna ahin, melhoi jong hi panna bei ahi. Amavang Pakai ging jing numei hi pachat chat ding kilom mong ahi. Hitobang numei chu akhut suh atoh ga peuvin lang, khopi kelkot phung jousea hitobang numei hi anatoh jouse vahchoi cheh hen. Amen. Amen. Tamtah galedoh jong angai tapon akicheh e na. Ajeh chu kei ding jong ahi, kei dinga. Adehset a kei dinga tamjo poimo kakitilkhouna thei in simdoh peh in Pathen kathangvah in. Hichea hi aphamo mong mong umlou ahi na. Numei hon aphamo ve amo tiuvin. Ta hung kisei chu apha ngen chang ahi. Ijo lou chu eiho le Pathen in hen tin. Hichea hung kijih lha bang tah chun kihing thei le vannoi a kithang ding ta. Nati uva. Thanop um jeng. An sim sese jong chu ngai ahile, kitilkhou um in thanop um in. Numei jipha vahchoina atin, hichea 13na an seina, 10na chun, numei jipha tah chu koi in akimudoh jou ding ham, hitobang numei chu ati chu na, ajipa dinga ipi atia, sana pah jem jouse sanga manlu jo ahi. Pate sesen tunin lungtheng selin, kei jinu vang sana pah jem jouse sangin amanlu joi ti em le, khut ga dam ute Jesu minin. Amanlu lou le dop angai poi. Manlu sa sesen. Ka chate adamlou um in nilhah le ka kitham diu ahitai. Nute ho ve vo khat damlou adi mu ve. Sana pah jem jouse sang aman lu joi tia gel hon dom in ka lungthim san chun a khut dom kiti chu Pathen masang ahi jeh a. Kei dingin vang linglukhu abang e ti um dem. Sana tobang lou, linglukhu vang ahi ti um le, kidopsah da ta nei kiviral khante. Adom nom tam tho ti dan. Helanga nui nui jeng u. Ginchat lou pi a mong a nui uve. Linglukhu la cha dop mai thei. Ji phatah gahi a, ajipan sana tobanga agel ding, gahi kha ding chu thanom um val. Eiloi hi linglukhu plus bomb. Linglukhu chu niap te nalai bomb. Numei ho hi bomb tobang kichu na. Ga kichai hetlou te in khana va hen. Insung pumpi va, abon che kei va, i ka ki control ka go, koi ba nom da. Na jipan na dei mana, an ko te jouse na i dei dinga kigel na. A danger dan chu kati. I jipan ei dei ahi ta le chun, i hon i boipi diu chu an ko te chu hita chu. Lungsetna le deina le ngaina chu i kiholdoh thu diu chu. Insung nomlou iti ho kho ahol peilou ho chu me. Na jipa na dei bang bang an ko te jouse nan dei a, nan khoto a, nan phatsah dinga, i gelna lam uva i ji nei khel jiu. Itobang i vei kicheng le, wow, ati dia amaho chun. I nap kini jong le thanks ati thei u na. Na to le gin ho di din. Kioi jam hi le hand glove puma to ka sop diu cha phat dan. Ahivanga in ko te tang ho chun abol lou di hi chu. Adeilou hel diu chu na. Akhuti ta ahile chun. Na jipa chun an ko te chun nan deisah ding ahile, na jipa pumpuma hotna chan di ta chu. Numei hon i gel diu chu, ka jipa nei dei ta le, ken an ko te lung ka hol a mo ka kideisah di ti khu i gel u ngai chu. Hiche point hi athupi chu. I hon i lhun lhun uva pat na, i nu le pan i lungset i it bang bang a mong chun, vo nang lut ka kipah behseh na ti ding a i gel u, hi nai sai lou. Jong dam jou ponte atiu. I dei talou chu. Hiche va chu an ko te ni deina dinga chu, khatpa chu dalhan ko te lung hol ngai hita chu. Ha. Akidamna le ji nei kit lou di ti tang. Nute ho ka ji nei ka kisih poi tim di ba ha. Ji nei ahe ti sisin khotdam ta diu ti jat tabangin hahsa am. Kei jong ka dop te he. Ji nei hahsa sisin khotdam vo. Kivet vo pate ho, kivet vin, kivet vin. In hun phat le kihe nau te ti. Lou langa khun ka mounu le ka chapa min. Kolgam a pat na hung um, khamthei ne ka na ki, ka nampiu a phat phat na, aji acha jong hung un. He no, atin hoi kati le. Ai va pa koma kam la ka gai le le, kiti pi dan in ko ho mo, ati. Atu khun a gai na lunghang kei in. Ji nei tobang a ka dam, he, ha behseh, ati. Thanglal le Mangchan, ipi ham ima tong lou, gai seh seh na jo lou ham. Aho set hon. Gai na san na jo lou ham, ta phala. Anom he, nom he, gai jong ati. Akin ni le khon teng uvin. Ahah dan na. Ji nei ahah poi ti khat cha um ponte kati. Ahile hiche va chu. Apa chun imu louvin lhung not not jing le ti. Anu chun ei mi mi jing le ti. Anunga ho khun kong le lheng ho jong sop theng nang ka van jong sop le ti kit u. Oh, henu kihop mo um dan dan khun a. I jipa seh seh ta chun i changsa i kilhai mang jal a i chen di tin um a nop da ta ram. Kei vang chu mi upa ka dei kit chu. Te se nam ding, anu apa nam ding, anaote tamtah nam ding na. Hiche va chu missionary hile, hilai a chu Pathen natoh ti, ti kei chu, kei lunggel chu. Kana dei dan pa chu. Amaho a kona chu Pathen cha ihina pa chu, miten amudoh ding ti chu kana tup thupi pen ahi. Hiche va boncha kei a lung hin hol a. Alen jong aneo jong, khat in me apohna hon e tile, khat in akangna hon e tile, khat in malcha the, khat in chia len ti ding. Aboncha kei a amaho lungching hol ngai ta chu. Kei lhun na di di chu pao kihe lou nalai. Thu khat asei le le lang hon mo, mo ti vin tin. Kei jong ka lungdon mana mo, mo, ka mo ti ti. Amo chu ka mo jao sa sa. Jingkah khat ni api hi bazar chi go. Gangchal in cha om in atile kei latrine a ka hung um dan. Ka hung le, tu chan chan latrine a bang bol ma ati. Nu ka e kan tha chai ta mo, kati le. Achu banga lunghang chu hung mo anui chu. Ka ye tha chai chu ama ka doh dan chu mo cha jao le. Alung lhai dam ta chu mo ka ga jao sa. Ka ye kan tha chai ta mo ka ti le. Na tha chai, na tha chai, na kin ka he de. Ati. Acha chu hung nui chu. Jingkah khat jong. Sampho va hol a ati. Sampho ka va hol ding chu, mal khat ka kila a. Nala ka sut le, ka sut le, ka sut le le. Cha chu sampho tham khat ka sut doh. Kan choi. He nu jat bou hi kan mu e ka ti le. Alunghan dan dan chu. Anjang kha ka lou vin ati hi chu. Keiho langa khu sampho chu ka hin ka pi na ka ja kha lou. Anjang kha ka lou vin ti le chun lou a chu kiman to dia va hol a ati chu. An sampho va hol in ati le chun, nala dunga sam kipai mang ho chu, ka ga hol. Akimu lou le, kikicha lunglut tah ka ga hol le, themkhat kan mu nana. Ka ga choi lut na, jan in kan mu e ka ti le, chubang lunghang chu ama mo anui ta chu. Anjang kha hu na, anjang kha ga hol in ati chu. Ka chi anjang phung chu ka beh a ka nui a, vo, nang hi sampho na him ka ta. Abah jouse ka he ka, ka beh boh jou kia ka nui a ka kithol le le le. Gal a pat a ta i vet vai nuisat u. Kei la nui li pai kihi ta. Ka pu ka pan nang hi sampho na tiu ham. Anjang kha nei chu me ka ta. Abah jouse ka he boh. Vo, aga diam ta poi tu kum a dingin akichai tai tiu. Akhovi a min ahung pi na chu hoi a hoi. Kan he boh jou kei bah bah chu kan choi a ka hung. Apa jong alit jong um. Ahi ta chu kilhah ding kaisah kit. Hahsa chu mi lunghol chu na. Akhat pan la na dam hinam nom nam ipi ham la ti mong mong lou. Suitcase dim a ju an kipa peng jang langa kho kikoi a niseh a ju don a chi. In langa koi um am jong helou. Ahi chu pi chu pi ka bol a ka chuti chen chen e, ta ram ka chuti chen cha khe. Thibia in langa kichi a nom tah a kium kom ding pi chu. Kho ta dan dan ahi chu a chu ka chuti kipei pei ko. Mi lolhim a ka chuti matha. Tunin ka nunggel jin ahile, numei hinkho hah dan chu na. Hiche ho jouse chu in thodoh uva khu jipha chu hi ding chat bep diu hi nalai chu. Tuna jipha soh jou lou itam uvin. Number 1 a imuda pen tepi. Number 2 a na, inaonu ham, iunu ham. Amani vang chu vet nom ham hi na. Nikhat chu nupi khat nungin pahchei na katou le. Kajipa unu ta khu kisih a hung vahlut balbul a, ahing sansan jong kavet nom hi. Kahung nuilhah chu. A serious dan dan chu. Doi abol a, kamounu jong adaldoh a, isuh chavei deh uva. Ta angol jou phat na chulai jong kitaosah chu amanu chu. Ahung ngol jou phat na hung boi, ahung limdoh langa khu, mi doi a bol bol hoi ama chunga chu ji chu. Ama chunga chu ta ngol a hung vahlut kataopi hon. Tahi, a upa jinu koma chu galutna, gakiphatsah le dan hi chu. Ama chun ka insung u suhset e, ti cha mel jong amu nom lou. Danger pen hi chu, insung nom suh jou talou na. Number 1 a, ka Pathen e tia igel diu chu itepu chu hihen lang. Na, ka missionary chena, gamthimna katohna, alenpen nu chu katepi e tin gel utin. Pathen koma, ahilou le lallukhuh sanna ding chu, inaonu le unu chu ana hitale. Ahita gel lhalou sese chu. Sohcha hi. Anaonu te, unu te ti ho jong hi, ikichih thei u ngai chu. Inu ni le ngailu lheh jongle, mou an nei phat le, inu toh ikikah gap jong khu het khan ngai ta chu. Gachea inu koma imounu gaseiset na the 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 gatia, gakholai lena insung chu gasuboi jing kei lou di chu. Ikichih thei u ngai chu me. Buka tui lheh jongle gamo hol hol lou di ta chu. Mi a incheng kolkaipi khat hung ahi phat na chu, kholjin tabang a khu ga um mai mai ding. Ata bon cha kei a, kijinei doh ta insung u gapoh kit ding kiti chu, aum ho dinga chu hah di koima cheng jou lou di chu. Kanu le kapa ching kasahna pen tuni chana insung nom kahi nau. Hiche point a kaboi lou jeh uvin Pathen kathangvah e. Kamounu chun tuna hi tu anei ahitan na. Kam khat cha he jong kakiti kha naipouvin. Hiche hi lungthim sahna Pathen mina kasei thei pen e. Kamounu aphat dan. Ama nasei kit le ninu aphat dan ati kit chu. Aumdan chu kana phat hon dan. Keini jeh a kanu kapa jong kinel khalou. Keini jong kinel khalou. Ka u sanga kangailut chu aphat dan kamounu. Kanu jong kam khat na nel khalou lai chu tuni chana. Kapa jong anel khalou lai chu. Naote ho jong hi, keiho imu teng le keiho sanga neo khun kigel khun um ve ta. Hiche phat chun ei anoi langa ikithol kit le, ibon cha kia chu kineo lha ji ta chu. Hiche chu insung nom e. Kadei pen e hiche chu. Leiset chunga mi kotchat louna pen chu, ka dalhah sa ka insunga, ka family u hi, ka it pen le ka dalhah lal pen le, hoi ka sah pen khat chu ahi. Mihing gam in, in chen lou chen genthei, vaichao jong leng. Hiche lampang hi, ka nu achih jeh le, ka mounu achih jeh a nom ahi. Kei jong tukum a ding chun tu jingkah chun ka ga vah lut in ahile, na kipah kei uvin. Maljin dan chun ka jah a cha se suin. Ka tou mo the thu in. Achu kum khat le khat bibia ka phah ngai chu la, in khat in i kha lou hin na. Achu in khat lai kikah di bahara tam hi chu kichi jou lou. Kum khat le khat ve tabang ni ve tabang ka phah ji le, ka nu khat ti ja kei ji. Na nungsang jong na hai ham atin ka hai ahipoi e. Thil jouse hi apha um e ka tipeh jin e. Kilhai lut loi loi nang, ipi da heti khat ti he nu ka kiti le. Kei jeh a chu ka nu mura thei u chu. Kei jeh a chu ka mounu lunghang thei hi chu, nam dan chu ka ti. Hiche ho tabang family a, nute nikho a sei dinga poimo ka sah jeh a kan sei ahi. Koi tabang insung nom lou amai le, i hon i kisem nop diu ahi. Naote ti ho jong hi, i jipa chu i lungsetna i ngai le, a penpi a naote a u te chu lungset di chu la. Hibang lungsetna mana. A upa sanga chu, a naopa sanga chu, ei joh chu ei kilungset sah chu ken ka dei. Na ti uva. I ho chu chuti kiti lou. E, ahung kit tai a na ni nu ta. Gate mai langa lhun la che, a sapan jong mi um ta ve to. Ahi chu va chu koi hung lut ta ro. Min a u ngai chu la. Na ti uva. Ana peng khom u ja ngai a kingai u chu. Numei hon chi su kha nu jong hui bol lou diu. Min a nungsang a chi le hun, in koti a khu ho hi jong le, i lungthim a kha ho tabang a kigel ahi. Nisin sa kine jong le, a cha khat na thao le, kan koti a na cha in thapi ve kita kisei pha kei ji bou ve. Na le, pon ve tampi kine jong le, phaipon khat in piu le, hichi kan kipui a kitin ti kilit sa kei ve to. Ahi ja khu mo te hon naonu te na hung phat le. A u het ngai lou, a nao het ngai lou, i hon thil phai bolpi diu i kipah sah ding. A khuti le, ka u jin hi ka vang a phai, ka u a phai ti diu. Ka u jong a jinu na tilse doh te, a phat na pha ja, a kichai doh tai ti jiu. Lhasi jiu. Na le, eiho lut masanga mi kihou thei kei uva. I hoi ka chi uva, kihou mo kei. Hung lut ngam, mi a nu le pa koma hung lut mo kei. Hung lut ngam mo kei lhau jong. Missionary hilou chu, a jipa dinga chu sanai nai sai talou chu chu. Ling lukhu ta chu. Pata. Kei jong na ho jong na. In neipu dinga ling lukhu ta chu. Kei adang ka kipa ji pon. Kei a sipu khun, a mu mu koma hui pachat ji khu. Ka ja jong cha jin ka kipa jin. Min he hi kha khan ta ti ja, cha an don su pe ja hotel jouse a ho, Chinkholam khu kei mounu he ti ji. Ahi ja ho kei jong ka lungset ka pa khu na, pha mong mong chu. Oi pu John jong he sei jin a pha e tabang mi pha e ka he poi ati. Mi jouse koma khu kei hi ka mounu he ta. Khat nu dei dei chun na ha sei val tan nga ta ne ati dan. Na kimu se le Chinkholam te pu ke na ti ti nga ro ne ati dan. Ama khu na sei chim thei lou. Pha mong mong ka pa. Ei tabang ei sin thei a, ei ngailu thei chu mi pha ti nei chu. Mi pha kihi lou chu mei loi hi. Bom tabang kihin tin. A kisin ha di dan dan in ka gel le. Sei phat chang diong kihi nai sai lou. Hijongle nu le pa te le khang u le nao ji pha, eipi Pathen ka thangvah ji. A pa jong hi ka sei jin. A pha behseh a, a le boi jong um e kiti ho khu na. Pha behseh a le boi jong. Imacha boina ka nei poi in tao pen ti ho ta kibang. Hia chu. Insung nom tah hina dinga tuni nute nikho i man u, nute hi a khompi uve ti chu ka seidoh nom e. Hiche va chun numei ji phat a chu sana ti le, sana toh te thei hiu ngai, ahinla, hiche hi condition dinmun kibang lou. Nute tampi hi, a jipa sana hin ti thei lou, anei jeh a chu sana ti lou. Ju kham diu, nungah hel diu, vahchavai diu, thase diu, sum le pai hol lou diu. Na le, hiche va chu nun genthei tah pan ala ding. Hiche va chu amaho chu lallukhuh eikikhuhpi pi le kiti chu ithei lou. Lai pao khat jong hi mala neh neh jong hung lou ham tuni ka lungset e. Nikhat chu hatu khat abeh lhau hung. Nanun lupna chunga ka ngei phalep ta beh le ka hatu khat aleng lha chat ne ati. Ka lungthim a chu lallukhuh nahi ngei ngei le kun hatu abeh lha dam. Nang hi lhakhai nahi kati pi. Pasal atamjo lhakhai tabang chu mi de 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 jing ve. Asina sina am chu na. Kisil jong kisil pei lou, asangkhol jong kisop pei lou, akivonna di jing jong kipasal sa ui the thu, ba le lu nu. Ahi chu chu ajinu dinga lhakhai lou le ipi dam kati. Ahi chu chu hoilanga ajinu chu sana ti tah kei dam na. Hicheng chu condition um kit hi chu. Nute tampi mitlhi longa hinkho mang tam hi chu. Henge abana hin nupha chu itobanga sei em. Samul le tupat pon ahe jin, khut chim louvin natong e ti chu. Ana vele hin, ken kana sei khat. I gam uva i va ahile i in ho hi, example, galmi ten engset mana ga hal ding jong hi, hal thei u na kamu lou chu la. Lei kijut, bora sipo kikhai, alung u dong inte kati chu. Hoiche mo in hal ding natiu ta lungdong kei diu chu. Kelcha bu, vohcha bu hisah mai thei u na in ho hi ve mong mong tau. Akom lai ta ho letin khat aga alai kit uva, tho lhe ul lhe uva. Ahi chu chu in chu kisah mo kei ham kati chu, i khut i kiang uma chu. I thasit jiu. I gam uva go jong atam atam, thing jong atam atam. Gagu jong la chun in sahna kham na gu ro ari chu. Alei na nei talou, na gu jing tangpi khom. Nan galte gam a hoi hoi chu kaphun in sana, ipi dan a gu am tile, in de ipi sei nim tile, chung khun ipi sei da. Amo ke ke sanga, i thao si hi chu. 20 na kipu uva bazar lunga, kamsan lang lunga na va le le sang, i lho bi khu satup tang u ne. Sa mo ke hi lu pia. Ahi ta chu ipi ham. Genthei, akiti na khai le genthei mong mong dinga, i kigel lhau jong kadei lou. Bi jong um khula gam a, ken jong lou langa, min se le kisei phai tiuvin tin. Gam langa bi kahol uva, bi a ta khu lou langa khu bi in kasah le. Kan khu keiva lim kakikah mo lan la ro vin an viral sah vin kabu a nom a nom e. Chua khu kachate kum lhung lha lunga gup sagi git git oi. Na katoh oi. Lim kakikap ju a nom a nom e. Ahi cha chu bang ho jong chu gum kit ve to, gu khu i gat le hoi dan. Molbung jang langa evangelist pu to ka inu khu ka insah khu ve leu chun. Bang khu gu ka la uva, alhona khu ka pun uva. Tucha hi chapang hon Thangboi ho lou ni ta sah uva. Ahi cha chu bang a khu ka get nu design ka bol uva, ka get a hoi dan. Anom a nom chu me. Kibol mo hilou pi chu i thasit ji vai neilou. Nute hon jong tupat pon chu hi uva, kichol uva, samul pat hi uva. Na. Ipi dan khat koma pon ve na thum uva min na pi lou le na lunghang u ham. 300 a pat i chol le pon ve khat kikhon doh chu. Pon ve chu kum 10 na ve thei chu me. I thasit na lam vai bol lou. Mi thasit tah ahiu chu. Khut chim lou a tupat pon na. I oimo jiu chu kan kute hin, nang natong lou le chun kine na ta ti uva, katoh lou le ipi na ne diu ham kati chu. Jan lha jong lou thul bora khat kaga pu lou langa, pha phal le ne ne to ka, lhithing to kaga a nuva bora dim se, ka jan hop kheu, ka jing hop kheu. Achu lou thul na du lou chu koima cham lou. I tu lou le hui am do. Kaga tu hi chu me. Gobi kan a no lum hi ti ti khu ka jan hom i jat mo ham ka he pon. A gobi jong chu i cho le, na, 100 a i cho le pum khat kicha ro cho. I ga kitu le bora khat in pu jong le, ning jat kum. Mai no mai che jong. Ei a i lo ai ni khu tui chu. I het thei uva. Nute jong khut chim lou va, i neh di kham be kilo do di got. Jan ni ka chang tu chan na mu diu hi a. Chang man tin khat ka tu khu, ku mei pha le bon vai, Pathen dama gai pe le ni kit diu ta. I tu lou le hoiya kila kini da. Chang man chang chu aha, aha. Ahi chu natong ho khu, a genthei ho ma tiu le, a ho son bo tong in a genthei ho na kitong jou poi ti kit uvin. A genthei ho chu i ti diu ta, na le tong jou pouvin, service le bol pouvin, lou le kun pei pouvin. I ti mong mong diu ta mo. Khaini mom ding, kuva lhai ding, sikhal mom ding, ahi chu chu i bol thei pi no. Ahi ja jo jo na le i genthei behseh pha le i guchat jiu. Mi lou a muchi vet lal ta u. Khulanga jong muchi tu a lhom uve. Ka lou va khon kigu pa jiu chu la. Iti lang gam a muchi tu va keiho na gu ham kati. Ka malcha jouse ning koma na lo chai keu. Ka mai no ka chang mai na lo chai keu. A lei lhou lou hon na kilo va na kiju. Ka lung ahang tam e, ka lung ahang tam e, malcha lei lhona, malcha mu ka simna, ka mitna changa ka thi di. Genthei tah ka kituam hon, nom tah na gu chu la. Mi gucha kiti mi thase chu. Mi thase ho gucha ji chu. Hia chu chilai a gollui lai mi ho, Pathen thupeh chu ipi ham tile, numei hon tupat pon he uvin lang, khut chim louvin natong uvin ati chu. Aban kit le, gam khat hol uvin lang, lou mun khat hol uvin, achodoh ji ati chu numei pha chu. Eiho nei le gou hi pasal bou in alam di sah uva. Mi khat in eipho kha chu. Numei pipi in la lou gam nadei in nalam lam in. Najipa ngansi tang nang kikum ngai am ata. Ami kajipan thinglhang lei mong mong deilou in kidei i kalo ding. Amon api na pa na mu khalou. As, thinglhang lam ho khu. Min napi jong le la ta hu iti chu mi. Apa khun, kache pei hi a kei ne ati. Ajang lai khoi kile bu na lhoi a kida a me ati kit. Phai le chu amu kha lou lai. Dong leu chun hoilang ham ti leu chun hoilang kha ko ve ta. Lockdown masanga chu ata ja phai le jong het lou. Lei ho bun lhu ho thinglhang ho kida a me iba na dei kei ham ati. Kalunghang nanu le napan chi kamit chi kabil ti ana hil lou e kati. Kei kanu le kapan hil them kei ahi ta. Tukum jong Kolkai khu Lalcha holoi va, Lulun holoi toh katu va. Bora thum beh lou dom moi tu ro khuna. Thing Kolkai. Katam tu mong mong u. Kol chu jong khu dampi gama ka gapo a jot te na. Kaha tu mong mong changkong 10 val katu. Kai ti lhai lhai tu, nisia tu niang chu Sunday lam kei lou, chapang ho koma, bu ne va vin lou ai chi di. Mam ni la ti, jing le. Toh dia tam dan chu, i toh di chu, toh nom ngai chu. Ka nisa thu thu na, ka dup lha ta. Nisa noiya ka bun bun nauva. I toh le bou kine hi chu na. Khut chim louvin chule, lou mun gam mun ho hol in, a chodoh ji ti chu. Chi chom chom hi chu. Tua chi gam ka neina pa, gam farm lei lang a ha sei kei uvin. Hiche farm lei gam ana nei pa hi, ana dammo ahi. Athi masang ahin. Pathen lungset cha khat chun, bol theina kinei lou vanga chu, ipi ham, akiphatmo lheh vanga chu, ama chunga chu thilpha kana bol kha dan hi chu. Ato lua e aluna hi, ahagis hi kakhel in, ato hi tuilum a kasohpeh in, anam set dan vang chu kahinkhoa, hitabang e nam vang chu katham khapoi. Katham jing nan. Ka u teni, ka u le lal teni hin asin lih hon, ha sin a sin hon. Ama hi lai angaichat phat nan pui u. Dampi a ipau chu. Tuilum a to hi kasom in, Huggies diaper khu 100 man kachon kachenpi in. Hiche chun taona kamanpi in, amai ho chu kathih ngimpi le. Sot tah hiti hin ive in, alhi ahung doh in. Pathen in phattheina boh ding ahi ati. Hospital langa che ding phat chun, nin jui in kanao ati kit in, kajui kit tan ahile. Ka e kache kit tai ati kit in. Ka u Nengcha toh, kaboipi hon in. A e chu kathih kit in hospital a chun, kan sutheng kit in, taona kamanpi kit in, hepa damlou, taopi ding in che tange katin, kan dalha tan. Anunga chu thi ham hing ham jong kakiheto hon tapon, chomchat kajan chu ahi. Athi ding kona hi, hiche lai gam hi, Chinkholam jong beh khat beh na nahop diu ahi ana tia ana dalha ahi. Ahijeh chu ka u teni in agam alah jong kahepon, akhosim u jong kahepon, phat sotpi ahung che tai. Lockdown masang peh ahitan. Hiche jou ahin ka u teni hin nikhat taona ahung hon in, nakoma seinom khat kanei e, tin he u ipi ham kati le. Hepan jong athi kona ana seisa hi maicham a. Chule, katute kachate dingin, melei nabolna dingin hung inlang, ajang lai kom phai lei jang lai nadeina laitah hung kivet inlang, melei hung kibol in atin, haosapu in eihung kouvin. Chua chu kakitol uva kache uva, Nenei le kanu lam pa lamkaina chu gam chu kaga kitedoh uva, lei kaga kibol u ahi. Cheng khat na kaga cho ahipoi, hiche melei khu free a, Pakai natohna eipeh u ahi. Pathen kathangvah in. Ajole farm lei, farm lei tile haosa, farm a cho hitam tiuvin natin. Gam hi kadei ahi, adei a kadei kacho jou lou ahi. Ahivanga chu Pathen lungsetna, thil phakhat in nabolna pa chun galjona in napeh kha. Hichong chu akilamdoh tina ahi ta chu. Sum a kacho sese ngailouva, nuten thil tampi lam thei u ahi. Pathen kathangvah e na. Hichea chun ipi asei kit ham tia 14 na hitabang numei hin, neh le chah gamla tahtah konin ahin pu ji e. Hiche kanu hinkhoa kana mu khat. Kanu hi Pu Sui in ana chen, Bongjang kalhun kum uva hin. Kagenthei uvin kapa hi aveise, a e che che, mi veise tan kapa hi. Ima tong thei pon. Kanu hin, keiho ucha neh ding chah dem lou jeh chun, Maphou dam lang, ahilou le Nungtam lang, hoilang lang Kathmandu lang a khun. Kanu hin, nadoh aithang lou ahol jin, abeng dimset in apu jin, Lamlong bazar a gajoh jin, joh kha mai lou phat le, kapu te hon dunga khun Pu Sui in kanu hi ana che jin. Kahaimil thei pon. Tua kei Salem phai haosapi kapi khu kahaimil thei pon. Kanu alung adon seh le, ama koma gache jeh a kei Salem phai haosapi khun, kanu hi anchang anpeh ji. Napi in anchang nanun in pe tin, sel khat sel ni anpoh chu kipah ji tam e, atam a kisah dan dan chu, changpang khat kitun tabang a kigel. Nikhat hi kanu hi ahung lhung gei tan. Kei jong katoh a kakichen, kachampai kakipoh a kanu ngah dinga hi. Meisal khat kakichoi a, ka u ho chu che uvin kati le kagichai tiuva che lou. Kalunghang a kei chu kache. Khomol gimnei chu chilang gam chu. Lhanmol ka khomol phal kakhal. Kemdoh lang kaphah kanu hung mong mong talou. Itham khuna achana ho kaga nga le. Kuta kakuhsah sah ding le kanu hi hung kuhsah chu. O, kakipah dan chu kalhai a kanu ka, he nu ipi dai banga nahung gei ham kati le. Tuni kapu sui chu vang kanei lou, ansang kg 1 cha la hung kisui doh lou. Akilhun le hon din anei lou ti jeh uva chu. Gamla tah a kalhim a mi langpi a kagache le kahung gei ahi boi ati. Kanu hi aman atamin, kalung asen, genthei athoh in. Gunoi dainoi hijongle pu sui a che jin kihon e ding in. Vaichat gal hi kathoh khop sen in, kasei jongle kachim ji. Chuchun, kanu beng chu kalan kapon, kalhisot ahile. Kanu hi achingin, ipi dan a kap ham angol nahim, thu khat naseipeh inge atin. Ipi thu ham nu kati le. Tuni chu nahet nam? O, kahung le kho jing ta. Kanung lang kavet le pasal khat cycle khat na hung lhai. Kanao ni pu tang u kagei bal ta hi me kati le. Asei henu natou thei ding nam longkai pumin atin, tou thei nange kati. Kei jong kalongkai kakikhi ga tia kahung toudoh. Henu ni tucha khen ni lha hi nati. O, kakichat dan in cycle kitou khalou phai lei lam neo van tol he ti chu. Kalongkai kakitucha kha ma chu tai katucha khe lang kichop la kakhot khisuh khisuh. Ajo jo na hoilam khat hin natu dan ta chu. Hoilam khat natu kha. Kum ta nati ahi. Akhat pan jong ima seilou, akhat nu jong ima seilou. Gicha pumpum a hung lhai hon ta. Vo kanao, kakipah behseh a lina kati. Ipi kagel a, hiche chu kasei ham lam lhung kei in, kahung nui nunan kachangin kathi re. Kei chu kakal a kanu chun ti chu asei nuisah chu. Akhat pang chun kham jong kham deh lou hian nu, kadah tun jong ti deh lou. Akhat nu kicha chu ahet hita chu. Akhat nu natu atu la ta chu kicha sangkhol puma hoilang lam chu amat hita chu te. Ato kalang chu amat kha kanao. Hichan gam ni pu kakipah e boi damsel in kati go la lin. Achu, chubang kikap chu kanun chen sei phat na chu kachat te nui. Hilong liu a kahung nui tou peh han. Kanu thusim kagel doh jin. Jo chu genthei vaichat jeh a tu hi chu. Khatvei jong hi Naga kaga hol lhonin. Ai thang lou toh. Lamlong a gajo le Lamlong bazar lai a e ache. Atoh kajo sa e alhun phat na hi supplement lang ho khat amu phat na chu. Ai chipa chu akipuisa supplement lang ajot hita chu. Kapute khu lang ajot na. Kanu hung kile talou. Apo, ani aholna chu, anchang jong talou, kanu jong hung talou. A serious in Kangpokpi lang alhung tai ti kahet phat uva chu. Kei jong, adang bol thei kanei lou. Bora si khat kakichoi a, ujuk langa chu kache a. Mongphung noi khat na hi, kakipha a, kanu damna dinga chu kana tao. Taona kana man le ta, kapu Ngamkholun khun ihung mu ra. Don thi chapang, khan thi chapang. Bol lou lou nabol ham chiva chu atin. Vo, a olit lit toh kakin dan dan chu. He pu kanu dam ha le katao e. Napan nahi lam lai chu natao. In natao tang gamla kitao ngai lou, chila tang kan chep dan atin. Kabora kan kicha toh ke, kan lang kan dan. Acha pana Ngamkholun khu tu chanai kamu nom lou. Ei gel a chu hung intin hung taopi dam kiti hung taopi lou chu. Ai chiva chun kanu ding chun katao en jong ne louvin katao en aji chu kagenthei dan. Ajo chun kanu kom langa ding chun kapun. Ihung pui uvin kache uvin kanu chun nathi ding chan in ana hing doh in. Daisan chu ana nei in hitia chu. Genthei tah a hitia na kitong. Kasei jin nikhat jong. Kapa toh hin lou a kache lhonin. Kapa hi mi toh sin kasei jing na. Kagilkel he pa, kagilkel vale kati le. Nilhah le, nanun min anchang ana mu le bu nahon tah tah kati jong igilkel hi me atin. Beham chu kathot han. Ama chun man tu beri akijel a, chuti chep, agilkel thim hi dia. Ken bepa chu kalo a kachuti ne. Kanunga chu be khat cha pa lou. Sun kima lenna hung ging ve toh kalunghang. Koi hol nga cha hol leng leng ma toh ri lou bang me bang kigenthei a kati le. Anu le pa hi ngailu ja, Pathen hi ho leng u hi. Hita nang nalen lou. Kadonbut che ta nang leng lou nahim kati. Kin inu le pa thu kingai lou sipai kipanga kahung jamdoh a, nagenthei tau hila ti le kichai de. Ahah dan chu an ngol puma chu lou kikon chu la. Na, ahah dan. Anchang sel khat kakithum ding, insah te na, inpi diu. Kahung sah kit ding nei ve kiti ve to. Anchang thum phat le. Akit le nasah jou lou le, mona kithum ngam kit talou chu. Ahita chu, anchang sel khat jong na kimu. Itiang chu chuti kigenthei lom lom, ipi tiam kalunghang chu la. Pumton jong chu haosa te in kom bou a keh intin, hai jong chu haosa te leitu la chun khat keh intin, khuthing in ahi chu chu kichu ve to. Akitu mo kei ham kati. Mi thase hi jeh. Kapa koma na thase behseh theiphung khat jong natu ro lou e kati. Kakinah pi. Pumtun jong chu kitu thei mama chu ni dinga na. A hausate pumtun chu bang le chapang hon sun a ka kigu ve to. Naspati ka gu jiu ka pute hon a. Kinei lou ahi jeh chu kigu chu kidu chan. Adang hon kitu mo kei dan hon ki, hia chu khut chim louvin pon tho vin lang. Chule nute jong chun gam jong ilam thei, in mun jong icho thei ve, neh le chah ihol thei ve. Bible a um ahi. Jat dang mite na bol lou vanga, lhase kisa kei vang vang, Kuki nam mite nute hi mi vangpha ive kati. Hiche vai toh diu kisim lha pi. Ata hi ho hin, kikili pung the thua. Ijipan vosan cho le kini a kimu lhum kei kei a, kuva khaini kimi a tuibu kimu ma, wow, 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 kiti lhum kei kei chu, ipi kinei dam kati chu. Ahile la ka kivei e ti kinu le news i vet le lockup lhung ngan chang. Kivei du, kivei da hilou. Janiang ka hung u le lou langa khamthei pu dan hiu chu. Kholanga police ho na mu, kom tonga khu nupi ni chu mu a kikan hona pasal ho to mo chu. Min amat diu phat na chu na kinga dan. Ahilou lou a kivei ngan hi kit tau chu. Hoilang ipi hotel khat jong het doh ham na. Old Bazar, New Bazar langa kivei loi. Number 4 ka ni pu loi. Ahi cha chu kivei lou di, chu chu sei lou pi chu me. Patmul he ding, lou lho ding, thing po ding, bu le mim kitu ding, kichol lou a, thaomei tha kati le jamo langa na lou a, malai mite ho chun, jan le thaomei ho mit poi ti chu. Thaomei tha se se he nu va, thaomei va kihe ta lou. Pung 6 lhing lou lai le na tha le le va. Pan na be ai chate ho, ai nou ja, ui nou ja pha. Malai nute ho ta thaomei ho mit poi ti e. Tu khanga nute thaomei mit le le. Hichu chu boi nau len pi. Lhagao tahsa kipi lhing ta lou. Chomkhat jong Bible sim hitin. Chomkhat jong tao hitin. Na, chomkhat jong jan le chapang ho lup thip ga le piam khat bi ga bol nge ti lou. Bu ne va se ven tin kong thum chang ku va lhai ven tin lupna chunga phone me ven tin kilup dap veu pung 6 a lha le. Taona counseling ma cham ta lou. A chu chu ni ti khantou ta diu vang na. Sikhal lai a chang ni chang thum i le lu na. Hoi lang langa koi koi pi vet nu va chang. A kichai doh ka mi ta ngut ho nai vet le. Malai mite chu ve vin pa chan mong mong. Numei chon ding ai pi u. Chivan khali til se kan chai dei tan a gei tan. Kei le kei kitilkhou ka he tua hi. Amen. Atai a kivei ga teng jiuvin. Hitabang numei hin a kiveina a, a thilbol a toh ho chu a dih nai ti jong a he ti. Tunai neh le chah sum le pai hol nau dih nam nute ho. Amaho hin a dih a kihe nu chu. Neh le chah thingsan a hol uva mi jong a lhep lou. Tulai joh thei chan i joh uva, joh lou ding jong kijoh ta chu. Joh lou ding joh dimset. Ka mat mat jeng hon hung hung jeng. Ka boipi pi jeng hon. Khatvei chunga nu chun, nungah chapang seh seh jong 50 kai tauve ti chu keiho team chu. 50. Doctor Hegin ahung in aphan aman het. Mi 50 kai tauve ti chu ama koma ka pui hana, aman jong ahoupi a. Hiche 50 ho chu tai kivei u hi chu. Hiche va, neh le chah hol in akivei in, a insung mi ava e ti pa khu na. Vah louna dinga tua nungah chapang 50, het thei a, sim thei a 50 ho in anu apa vah u. Kona na ma um chu. Ichi tolo Old Bazar lhanga, khatvei laiya houpu homa ka koi nung chu, nikhat ni chu kolpa ga kou a. Atia, ahilou lai khat kho ga vetsah chu. Kham ti ka vare kati. Ka kum lha di chan ka lunghang mong mong. Tunin numei chon dinga kipe pa hi, he nute, he pate i hon jui leu hen, i chate jong jui diu ta chu. Hiche jeh a i nam uva hi pau lungdam lou hi, amen. Tuni nute nikhon mun tinam jouse kigel utin, i chate ding le i ho ding, i bon uva dingin, nuten, hiche va numei dinga chonna kipe pa, numei mantam hinna kipe pa, chepiu te kati chu. Ken jong nanghon jong, ken jong ka jou poi e. Hiche va hin, khopi kelkot phunga, tou jousen, a insung mite chu amau ahi ti ahe uve ti. Na het uva mo khatvei a number 4 hin punu jipa chu he, kati di chu. Eiho la evangelist khat um ve ta, ajinu jail a um jeng khat, khamthei bol khat. Khatvei, ipi kinam khat na ka jao hon le. Veo, veo chu ho evangelist pu jinu, khatvei a lockup a um hung doh ta khu me atiu. Ka vet le ama chu ana hi chu. Ahile evangelist pu jinu, lockup a um nu kiti chu, evangelist pu chu kiminpha masa chu. I het thei uva. Juju hong, juju nu jipa kiti ve ta. Na, a juju nu jipa kiti ve ta o. Koiman hiche va pa jinu juju nu ti hi ve ta. Juju nu jipa. Old Bazar, New Bazar, Tuibong lhang ve uvin. Juju ho khu eimi numei hi chu me. O, nikhat ni va tot ka ga lau chu ka ga vet le. Malai a meilhou touna ngai ngai a chu tou chu. Ahile iti dan a chu ho khu nam lamkai ho le. Ahilou le, ho lha chu hon iti dan a apha lei dem. Umda sah thei lou mo iti am. tah tah dukan ana hon ana khat nu chun, ju aga sun a tai, khat pa chun, ha don tah tah aga su le, khat pa chun, ta ngau liu liu va ve. Ajinun muro po po la muna ta jang sama mat di chu. Ka hachang athah ta me ka phun suh peh. Hoi Pu John jong chu lunghang in tin, angei ngei bou hi me, angei ngei. Akikhel ima cham lou pi hi me. Ka lung hon hang chu. Achu chu nungah chapang ho chu nahet uva. Ka ga mu hon chu, vachot ka ga cho chu me, ka chiu chu me tampi ta. Thangla lou lou toh vachot chu a ka china uva ka ga mudoh. Ka sa, ka lung nan lhum ken tin um jong ka um thei lou chu la. Hichu ho chu tunia numei chondan hitalou, Christian gam a chonna ding hitalou. Hichu ho khu iti dan a i suhthip thei lou ham kati chu. A dukan nei hong khu Christian hi chu, na in chu ipi dinga, no chu hola na phal ham. Ipi la ju jona dinga na phal ham. Ta in thah sa tampi jong, bal tabanga sa ju jona ding, no chu hol dinga sa jong hung dimset di chu, mi ho tam ta. Ka gel teng le, nupi ho lungkhat in pang utin, insung kisem tum utin, i gam le nam a dingin pan lau te. Nupi society khat kiphutdoh utin, nasa diuvin chu khu suthip leu hen ka nom e ka. Luna mal kicha ka vei che di ta chu. Counseling ka kibol a kana lou pi chu. No chu hul hong ka chi su keu ta chu. Kana lou pi chu. Numei hon na, pani la thei lou ham. Kani jai kimana jai lai gomai limu news a kimu sangin. Ai chu suthip hun chiu tin, na thi kai cha chu jong len ka kidalpi ta ta hon la ka. Nupi VV kiphutdoh ute. Na. Kuki numei ho VV kiphut taute kati chu kei vang hepa ni i bolpiu hen lang. Uniform jong nei ving kating, kung fu jong themkhat jil ving kating. Training lampang chu ken jong pi nange kho he. Sisu be phe ho chu kahe nai. Na. Pu na nam ta dan in na mo sim tup lou poimo ta dan. Poimo hi jing. Old Bazar lhanga ta kol ho ko a ding le le ko. Ting pum chi cha ta pa ta jema nu pa hol do mo ham kati chu. Ipi na dan hilou lou vai kikan uva. Ahi ding a hi kipui thei lou ham kati chu. Iti dan a hi kipui thei lou ham. Ahi chapang nung chu chilai a lim kan so le. Apan kei chanu ahi ata. Rehe mam na na kipui do va ta hulai ho va le le a. Kol ho chai pi pi na tham sa chu. Sum 100 200 na lhut le kipah u. Acha chu nitin kho man tam ahe talou. Ka pohnat chu. Hiche va hi, hiche dinga chu Kuki nam numei te i kikou hilou pi chu. Hallelujah. Pathen loupi phong ding le, Pathen cha sulang ding le, inchen simtup ding le, nam sutup ding le, tao dinga Kuki nam numei te Pathen in eikou e kati. I bonchauva pan ila u ngai e kati. Hiche va hin chingthei tah in, akam kah mi khutona nei uvin, thilpha bol jiuvin, genthei hahsa ho chu akithopi e. Khatvei la chu numei khat hin, kami het khat. Lalam. Ka khova kem khat la a, ken chop ding, nangni chu speaker la hin kou ding kati e ta. Heu nang ipi na natoh ong, ipi nabol a nangin kem khat nala gon ham kati le. Kisei le nama hon di ja, ken ka boipi cha le nangni ma ho he ta. Keini ma ho nabol le hung hon ponge chom kikou vin e. Kani sep lai mahajon, alen lang kai tai ti. Hichea chu sum a chu kisel go chu kem khat ala ding, bu le me tui tah bol ding, speaker ho chu 20,000 30,000 ape ding. Ahi tabang ho chu thanum evangelist jong um e kati pi. 30,000 noi la lou jong um ve mo chu kikou vin e kati. 20 ape le dalha jiuva, sum bana ka hol uva, ka khulang uva jong ape be uva cha chu ngai. Ahi chu chu kikou vin e, keini ahi chu chu kai hon e. Atheng lou a chun amen bol hon ponge kati pi. Ka nop hon lou pi. Kiselna di hilou chu sum theng Pathen in adi. Lou mun khu ti khu Pathen in eipeh chu la ka lamdoh ta chu. Ka lamdoh ti tang kati na um dan chu kati chu. Pathen jal a hung umdoh chu. Ka thal nei u na than uva hibanga demna changa nei uva. Hichu Pathen in eilamdoh sah u chu. Pathen in eipeh hon hi chu. Akilamdoh chu, apan achoh e kati thei lou chu, jou kasei thei lou. Keiman kalamdoh e kati ngai chu. Chinkholam mina hung kipe ahi jeh a chu. Akipena reason chu keiman kahet chu. Kaga thum a, kaga tao a, nei sohpi lou le kakikhai li dia kati lou pi chu. Ijol uva ningkum, kum masa pat na. Doctor Hegin le, oi Pu John in ama eichohsah hon lou. Ahet hon chu, mi ni dem de het hon chu me. Imusit diu ahet hon chu me, ingailut hon jeh a ama hon. Tu chunga chu la sei tai, nakilah lou le ta kanaopa chun in achaina tabang a asei phat na chu. Nahet them thei lou, Pathen a kona ken jong, thilpha kabol nom chu ipi na nakha ham ati phat na, Pathen min ahi phat na kabolsah. Hiche chu akilamdoh ati nei chu, Jesu a kona. Niseh a ulsa longa, anchang kagahol a bu le me kagahol lou vanga. Nangin Pakai mina namu, jan ning kanu te khat kakipah na. 30 rupees an choi a ka nao, tu hapta sunga ka hop 10, kan choipeh nahi ata. 30 hung pe chu ka it behseh a, tang hung ka purse ning langa hung ka kikoi. Mantam ka sah val. Kurul khat ei kipe sanga, he nun 30 hung pe chu. Ipi a na mu ham ka ti le mun thi ka kana ka mu he. Thing sa. Ai chu va khu mithai ka du ta ka kichoh got. Sum thing hi chu. Ka kipah dan, nangho jouse jal jong Pathen ka thangvah jing e. Thali chopi pa mama chun Mother's Day, nikhat ni chun kum ipi lhin ni ta 1000 na, ni jat ni 1000 a lhin ni chun, kipana jal a tin, kum 3 lhin ni chun, keiho ka potdoh uvin. Nilhah a hon ding hi anchang ka nei ham ham uvin, ajing a di ka nei lou ahi. Koima cha koma ka seidoh pon, anchang cho ding cho ka thip chan in ka sei ong ka sei pon, cho jong ka cha pon. Ka taovin Pathen koma, nangin ima jouse na hesoh kei e, nangin hin ngaito na nate ka ti. Thanglal hi Chaksang langa ka chin, anchang khat cha na nei lou piu hilou ati chu. Ama kam tam in an hetdoh kit. Kei chu thip bia kama ka ba. Ahile, akidan dan chu ama koma ma chu anchang bag 10 eina thah pi. Pathen ka thangvah dan. Gari chopi pa mama chu ana cho kit chu anchang bag 10. Anchang ka nei lou na het ham ka ti le, ka het dih poi e, kum 3 lhin ka kipana jal a kan bol e het. Abol kha chat kit chu. Anchang ka nei pouve ti ka seidoh lou. Tai ka nei phat uva kan seidoh chu. Ka nei lou masangin sei langa thu men iti kit diu ahi. Ina chopiu chu Pathen a phat dan chu. Min Pathen natoh chu ti kima ding. Hicho jouse chu i lamdoh hita chu. Amen. Thudih a, thutah a Pathen hepuma nei le gou lam dinga Pathen ei phatsah. Nute hon alam lou a i lam lou diu. Gao lhem i bol lou diu. Taona jong chu mi bol bol a lhem pa i bol lou diu. Jesun ahetsoh kei. Pathen dei a dih pa chu i toh kha diu pa hi athupi pen in. Alhem i hi kha diu chu dih lou ahi. Hichu tunia a eng si um ta chu la, athang si um ta chu la, ken kum 33 sunga nikhat jong ka neh ding hol lou a, Pakai na ka toh le, aman ei vah lou le Pakai chu jou hita chu la. Achate dinga van kot hon a sun lha ji. Phattheina jouse ama um. Hia chu ken na koma sum jong ka thum kha pon, nang kigel jiuvin na. Mot phang lin pin khat nan choi jiuvin a gimnei ji dan. Pathen ka thangvah a ka taopi ji ka la bol di dang ka nei lou. Vohsa nan choi jiuvin, phailin a nung hon, vohsa nan choi ji khun nasa ji mong mong, ka team ho toh ka neh jiu ahi. Ahilou le um dan chu pati khom na jo in, na 10, 20 dukan na touvin 10, na ho jouse jal a chu ka thum lou, Pathen in tuna na chate, mitchol bai ho le, damlou kampio le, keiho in lungmong tah a ka neh u ahi. Na ho jouse jal in Pathen ka thangvah e. Hiche chu tuna minu hina a, Pathen natohna minu hina, ka ji ka cha ka vahna ka lamdoh ta chu kan sei e, ka hin jaosah ta ding e. Asei di dan chu ka hethem thei pon. Hia chu kichol louva, sun a jan a, thaomei jong mit louva, ulsa longa genthei a imu louva, Pakai na ka toh hon jeh a chu hiche chu um ahi. Pakai in eipeh hon ahin, kilom mo ka sapoi. Pathen in na ho jouse phattheina boh uvin tin. Hol jing thei ding le pe jing thei ding na phung boh uvin tin. Keiho jong lungmong le lhamong a ne jing thei ding Pathen in eiphung boh uvin tin. Chule tuna Mother's Day a, numan tampin chiva, jol siu siu va mi lhep lhana, melhoi jong panna bei ahi. Atamjo hin hoi kitup chu. Kei vang aina ka kivat ji le ka aina khu hoimo ka sah jeh a ka koidoh ji. Kei hoi ka kisah na ka aina khu hoimo ka sah. Hoi piu jon in Moirang a sing juju nu ta na kilou ven ti. Tu chana ka lha si. Ama ben na fresh e na hoi ai ti le ka lungdam na ve. Ken nang na kilom e sangkhol chong chu na kilom e a sangkhol ong ken ka lhen ji chu na. Ka cho kiti le ong lunghang dem. Ka lhen ji a ka lal jong a ji chu shopping kichi ji van be e khial le nom e ta kicho ji chu van hoi. Aman kei Moirang sing juju nui ha. Ken ama hi Gokul ka ha. Lunggel chu kibang lou hi di ya na. Ahivang a ibon uva i hoi soh kei u chu. Aina hoi ji lou thu chu me. Aina ho a hoi diu sim u le pha di ya. Ai ta ba chu po kha sim. Ti bu kima em se se ja Pathen ka thangvah ji. Melhoi jong Bible in panna bei ahi. Melhoi tup ho chu kipah lou. Melhoi tup ho kipah lou. A Jesu ipi jeh ham tile, Jesu melhoina chu, Sarah hon anei u chule na le. Jesu hoina, Esther ho, Sarah ho, Naomi anei soh kei u. Hichu chu hoinau hi chu, amen. Tuna kihoimo deh dona Jesu ka nei jin kho ka sa e. Jesu ka nei jin ka kipah e. Ka kivonna jouse dem u jong kho ka hoimo jeh hin kho ka sa pon. Sangkhol chol ka le nuisat u. Pon ve ka ve le nuisat u. Toka ka kichen le, toka cheng e ti kit u. Ni ka kichen le, ni a keng hom leng lung e ti kit u. Sangkhol chol ka le, a ki actress e ti kit u. Amin in choipi dan dan a kivon hi bou chu me. Min na kilop de ta an choi choi a ki a. Jesu neite chu ima jouse toh kilou jongle pi kho am kati. Achu nute jouse i hoi soh kei uvin. Jol siu siu a im va kan na bei a im sang uvin, Jesu a dingin pan na nei utin. Melhoi pan na bei i sang uvin, Jesu a nun le khan a hoi jo hitin. Pathen in nam u Kuki numei jouse phatthei boh hen lang. I nampi uva, nampi choisang dingin Pathen in phatthei boh jing u hen lang. Ka nupi chan khompi jouse live a jong abonin, nute nikho pha kabol in, chule chate jouse chunga kakipah in. Tungkah chun, Leimakhong a pat a hung kachate hon dil khat in hung opi uvin, samkil khat in hung pi uvin. Kakipah mong mong in, boi aphat seh a nin ngailut diu chong katipeh in. Thanglal jong chu man deh dun ahung in, sum in hung pi in. Heu, lha hung seh chu. Hiche kabol thei sun ahi ang tin. Koi nute khang chong uvin, nang nu a kanei kakipah uve tin. Ahile kavat chama khu, 1200 lang ahin. Mother's Day wish ibol khu. Mi 100 ham khat chu reply kabol in adang chu kabol tapon. Abon cha kei a goma khu status a, nabon cha kei uvin kanti khu kakop mai ti. Kan reply lou hon alungnop mo lou diu ve. 1200 text kamun na. In wish. Hiche chu kabol le tuna thu kasei lou, tu chana kami ngai phone khu. Ka reply ding thu kasei lou dei ta. Ahia chu 100 ham khat chu kachai manin, adang chu. Nabon cha kei uva status a khu wish kan bol nei tauvin. Kakipah e kan le ti soh kei. Chapha eipeu Pathen kathangvah in. Kachate hon jong ei ngailu jiuvin. Amasa chung jong sana khut jia mei sempi uvin chi hi. Adem hon Kolgam a Mandila an kila ahi tiuvin. Mandila na maron hoilang kon sana nan pi mong mong diu. Kon ye phatna Mandila sana koi dam. Pacha ho, ipi ham jubi tui ho abo Pathen a ho bo chama ho khun. Hoilanga mina ilut va thi dinga. Pathen kathangvah in, i nam uva Kuki chate jouse, i chate jouse jong Pathen phatthei boh hen lang. Nu ihi theinau pate ho jouse jong nam pumpi a kajana salam kapeuvin. Leiset chunga kadeipen chu Kuki pasal ho ahi. Pathen kathangvah e. Nungah hon jong jat dang nadei lou diu, Kuki pasal toh nakichen diu ahi. Nabon uva natup diu ahi. Phung man lou ding. Keiho banga hi amaho jong hung kailut ding. Pasal ho chu nanop nop phung kikailut tauvin te kho hi. Numei ho jat dang toh kichen lou ding. Chate jouse jong Pathen phatthei boh hen lang. Pate hi, ipi jeh ham tile pate chunga kakipah na hi. Kaneo uva panin miten gal in eidou uvin. Gal neite tin hoi jouse, chuin gal ibol kha lou piu chu. Ipi dia gal bol a nakisei jiu ham kama. Kuki ten itia ikitip to uva mi gadou kha uva, gal bol te in nati jiu ham. Kuki ten gal kibol kha lou. Ajeh chu min ei otchat uva, athangse uva, ei en jeh uva min gal a eibol jiu. Min kaneo uva pat a gal a eibol uvin, tuni chan hin kanam pasal hon numei khat cha rep kha pouve. Amen. Kakipah mong mong. Hiche vannoi leiset a eiho nam bou hina ta. Nam lamkai hon. Hiche te, Pu PS a pat a abon uva. Hiche nam mite chu aman uvin arep uvin, asuse uvin hospital muna arep uvin, tin athat uve tin aja kha uvam kija kha lou. I chapang ho jong khu kidang u chu na, alamkai ho kilo chu. Khat chai ta chat um kha lou. Jat dang ho gal a eibol te hon vang, i numei ho kichepna nei u. Athang hoi hoi a bol uva, a tal tal kichepna. Eiho nam miten vang abol kha pon, Kuki pasal tabanga kitah ding nam dang aumpoi kati. Hia chu pasal jouse alen a pat aneo chan kajana salam kape. Kuki pasal jouse Pathen phatthei boh e. Nute jong, nu kitah, nu gunchu, nu pha ihiuvin tunin. Eiho jal a Pathen in ina mo uvin. Amen. Eiho hi nam gal jou ding ihiuvin. Taona Satan gal jou ding eiho ihiuve. Chule ichateu jong. Tu chungin alolhing ho jong kidang mong mong. Katao chim thei poi atam mong mong e. Tujing tujan jong javal tante kataopi hon. Pathen in lolhinna pachanna eipeh u chu me akidan na. Service jong kidang tah tah in amu jing. Lekha sim louva, achavai ding tam ati ho jong hung pass jing. Chate jouse jong Pathen in phatthei boh hen lang. Pa banga ilun ni teng uleh, vannoi in inam u hi, vechim lou, simchim louvin koi hen ti chu. Tuna phattheina, Pathen koma kakipana kalhun ahin. Kan mang sot tan kaphat man na kakhel nam le Pathen ngaidam non, ngaidam uvin lang. Kaphat manna, tilkhouna kamanna hichan chun ti seikhel seival kingaidam ute. Kakipah e. O, phat chaina. Tuni nute nikho ijin, ibonchauva nute jouse na. Phatthei channa diu le, taopina le, vangbohna chan jingna diuvin, hepan taona ihung manpi uvin tin, hiche chu iphat chainau hitante.